Makanya pada diri tanyoe punya dua, punya rohani, punya jasmani. Bapak jasmani Nabi Adam, bapak rohani Nabi Muhammad. Bapak jasmani Nabi Adam, bapak rohani Nabi Muhammad. Jadi, meunyoe ureuëng han geutem peurayeuk uroe lahé Nabi, sayang seribu sayang. Walaupun ada pendapat mereka bahwa siapa yang melakukan itu bid'ah, dhalalah, neraka, yang bicara dhalalah, neraka bicara enggak apa-apa. Udah, biarkan saja mereka itu. Doakan mudah-mudahan mendapat hidayah. Doakan pada mereka. Mereka tidak mengenal siapa Nabi Muhammad itu. Cuma serta-merta tanyoe teungku kon malem, tanyoe carông. Lôn malam nyoe droe nyang teuduek dikeue lôn kon malem, tanyoe carông, carông. Tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkot, tiep-tiep eungkot gohlom teuntèe muloh. Tiep-tiep ôn labu ka teuntèe gulèe, tiep-tiep gulèe gohlom teuntèe ôn labu. Tiep-tiep malem ka teuntèe carông, tiep-tiep carông gohlom teuntèe malem. Ureuëng carông ramé, ureuëng malem dit. Neuwoe bak Allah almarhum Abu Tu Blang Bladeh, soe na geulantoe lom. Maaf seribu maaf. Andai meuninggai Pak Camat, malam nyoe meuninggai singoh beungoh ka na laén. Tapi Abu Tu Blang Bladeh, neuwoe bak Allah, tidak ada penggantinya lagi. Hana yang setara dengan Abu Tu, tidak ada. Yang di bawah banyak. Dan yang kedua, orang alim. Padum na treb Abu ka neuwoe bak Allah, an inoe hat masih ada orang yang mengunjung beliau. Padum na treb Abu ka dalam alam barzakh, mantong na ureuëng kunjung inoe hat. Malah dari perbatasan Medan, Subulu Salam, perbatasan Medan, sampai ho jak keudeh u Blang Bladeh, jak kunjung Abu Tu. Meusak-sak ureuëng jak kunjung Abu meuninggai. Watèe meuninggai ureuëng carông, ureuëng lam gampông hana abéh teubiet. Itu peue sagai, ka meuninggai, ka selesai. Tapi watèe meuninggai ureuëng malem, hari makin hari bertambah-tambah ureuëng mengunjungi. Inan tanda beda ureuëng alim dengan ureuëng carông. Maka jih tanyoe malam nyoe, nyoe carông kon alim. Jadi, bèk tapeumalem-malem droe. Maksudnya, bèk bacut-bacut bid'ah, dhalalah, neraka. Nyang peugöt maulud neraka, nyang peugöt nujoh neraka, nyang pulan neraka, nyang pulen neraka. Mudah that peutamong gob lam nuraka. Padahai sut ureuëng lam nuraka huköm wajéb. Peuteubiet ureuëng lam nuraka huköm wajéb. Itanyoe tapasoe gob lam nuraka. Nyang peugöt nujoh nuraka, azan Jumat dua goe nuraka, nyang peugöt tarawèh 20 nuraka. Jadi meunyoe ka habéh lam nuraka mandum, soe tinggai? Ureuëng peugah teuk. Gét nyang geusangka lé nuraka nyoe lé waterboom sidroe. Bèk ôk lam nuraka, bèk ôk nuraka. Hadis jeulaih, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar." Memang hadis jelas nyan beutôi, setiap bid'ah itu sesat. Setiap yang sesat itu isi neraka. Yang tahu bid'ah itu siapa? Yang tahu bid'ah itu siapa? Maka Imamuna Asy-Syafi'i membagi bid'ah, ada hasanah, ada dhalalah. Nyang geumaksud bid'ah neraka, tariqatun fiddin mukhtara'atun, mengada-ngada lam agama. Itu yang neraka. Contoh, Nabi geucontohkan salat dengan bahasa Arab. Tasalat pakai bahasa daerah, itu dhalalah. Nabi mencontohkan mengerjakan haji Mekah Al-Mukarramah. Tanyoe kana hana leupah, peugleh seulawah, tawah lam seulawah, dhalalah. Nyan geukheun mengada-ngada lam agama, tidak dicontohkan Nabi. Teuma teungku, maulud na geucontohkan Nabi? Ada. Ada dicontohkan Nabi. Sahabat bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Nabi menjawab, "Zaka yauma wulidtu, hari Senin hari dilahirkan aku, maka aku berpuasa." Nabi merayakan hari lahir beliau dengan berpuasa. Teuma tanyoe langsa teungku, peue jeuet tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapajoh bu? Kan beda-beda, sabab tanyoe lam ulèe teumpeuen. Jadi meunyoe hana bu susah nyoe, maka jih ngon bu nyoe. Teuma tamé bu keu ureuëng mulod na salah teungku. Tasikalon, meunyoe salah bèk tabuet lé. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bi makanan fakir miskin barang diperintah, bukan dilarang. Maka bi khanduri kepada orang mukmin mukminat, fakir dan miskin, itu dinyuruh oleh Allah, bukan dilarang. Disuruh oleh Allah, bukan dilarang. Maka boleh. Yang kedua, teubiet dari rumoh mengumpul-ngumpul pada tempat maulud. Tujuannya apa? Menyambung silaturahim. Berhadapan dengan keluarga, sanak saudara, tetangga, alhamdulillah duduk berbarengan. Kadang tamé peugah-peugah haba, salam-salaman, sambung silaturahim. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Tak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Han tamong syurga ureuëng putôh keluarga. Teuma ngon tateubiet lagée nyoe teusambung silaturahim. Barokon goh pernah taduek tacép kacang saboh plastik limong-limong. Malam nyoe limong-limong cép kacang. Silaturahim. Yang ketiga, keluar dari rumah, tateubiet keunoe sama-sama tameuseulaweuet keu Nabi. Seulaweuet kon barang geutham, geuyue seulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dengan selawat yang sempurna. Aci neukalon seulaweuet, ibadah seulawat. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana geuseumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana puasa. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana mengeluarkan zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah tidak haji. Allah nyuruh geutanyoe berselawat kepada Nabi, lebih duluan Allah berselawat kepada Nabi, baru geuyue bak tanyoe. Inan makam selawat, tinggi that derajatnya selawat. Makanya setiap engkau mengucapkan selawat, dikandung istighfarnya di dalam. Setiap kau baca istighfar, tidak dikandung selawatnya di dalam. Itulah bedanya salawat kepada Nabi. Cuma nyang capek bak beuo teutinggai. Padahai peue susah tabaca seulaweuet keu Nabi. Maka peugöt maulud lagée nyoe tujuan untuk membaca salawat kepada Nabi menggema. Maka simak nyang lôn ceritakan tentang maulud. Maka nyang paleng lôn garis bawahi, teukeudi na nyang beda berkhilaf pendapat, berlapang dadalah malam ini. Kami kedatangan malam ini bukan untuk mencari masalah, tapi kami untuk menyelesaikan masalah. Jadi, bék bacut-bacut bid'ah dhalalah neraka, bid'ah dhalalah neraka. Bacut-bacut culok lé gok lam neraka. Kalon, ulama leubeh memahami kandungan Al-Quran dan hadis. Ulama. Watée lôn bicara ulama, bék teubayang nyang na di Aceh. Ulama ureuëng udeb lheueh sahabat. Itu ulama. Ulama ureuëng udeb lheueh sahabat. Itu ulama. Untuk baru urutan ulama, ada ulama khalaf, ada ulama salaf, ada mutakaddimin, mutaakhirin, ada muktabar dan seterusnya, banyak urutan. Tapi yang dikatakan ulama, ureuëng udeb abad ketiga. Lagée nyang melakukan khanduri nujoh. Pane na nujoh masa Nabi? Nyang peugét nujoh Atha, ureuëng udeb abad keulhée. Rasulullah, sahabat, Atha, abad ketiga. Nyang melakukan khanduri nujoh abad ketiga, nyang larang nujoh hana dudoe abad piléh. Ét mangat ngon ulée meutan taseumike hai tadeungoe lé. Bék ilée taneuk double ayat ngon hadis. Ha. Nyan peugah lom, ada meudeh watée wafeuet Nabi kan gak samadiyah lé sahabat geuduek lagée tanyoe, "Astaghfirullah." Igoe nyan lagée nyang galak geuh. Hana geukalon nyang wafeuet soe. Nyang wafeuet Nabi, kiban gak samadiyah Nabi wafeuet. Jangankan tak samadiyah, memalaikat Mungkar wa Nakir hana geutamong lam kubu Nabi. Meunyoe malaikat Mungkar dan Nakir geutamong lam kubu Nabi, nyoe geuteumanyong bak Nabi. "Man rabbuka?" Toh Tuhan? Geujaweueb Nabi, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh Nabi? Hase ka lôn Nabi pun tanyong malom. Iji kon sigohlom tadabrak huköm, takalon-kalon ilée, kiban tasamadiyah keu Nabi. Malah doa samadiyah nyan, doa dalam samadiyah, nyan meunyoe seumpat tameudoa nyan keu Nabi, nyan bahaya nyan. Bahaya doa nyan, hanjeuet keu Nabi, keu tanyoe jeuet. Ci simak doa lam samadiyah. Biasa Teungku Imum-Teungku Imum sering baca doa nyan. Nyan meunyoe seumpat roh keu Nabi, ka brat teuh. "Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musian fatajawaz anhu." Nyan keu tanyoe jeuet, keu Nabi tak boleh. Sabab meunyoe keu Nabi, mungkin jikalau adalah dia orang yang salah, Nabi tapeugah salah. Nyoe geulanteue keu ujong u, keunoe jak. Makanya hati-hati jih nyan. Ulama lebih paham dia, maka mengaranglah Alkitab. Banyak kitab-kitab dikarang oleh ulama. Nak, jangan kau baca Al-Quran sendiri ya, jangan kau baca hadis sendiri ya. Ini sudah saya kupas ini semua Al-Quran dan hadis, bacalah ini kitabnya ya. Tanyoe batat. Langsung bak Quran, langsung bak hadis. Iji kan, meunyoe ureuëng hana meugurée cara baca-baca, hana pakai gurée, cuma baca-baca tok. Beudôh droeneuh jak bak toko buku, jak bak toko kitab, bloe. Nyoe bék lé lôn peugah bah agama, bah silet, karate. Ci bloe buku taekwondo saboh. Bloe buku taekwondo baca. Cara sipak. Cara wiet takue. Cara tumbok bak rueng. Cara cungki mata. Nyan baca abéh saboh buku. Ya kan? Nyan hana meugurée, ata baca tok. Tapi enteuk watée meurumpok lawan, teutap maén keumukab. Teutap keumukab enteuk. Óh watée iuem lé lawan, ka hana peue beugok lé, ka kab gob. Ha. Peue jeuet? Sabab kon barang meugurée, barang geubaca. Tapi meunyoe ureuëng meugurée, walaupun hana baca, carông. Karena gurée nyang peurunoe. "Udah, Nak, kamu nggak usah baca kitab taekwondo. Nih, coba, ini gurumu yang ngajarin. Coba, langkah kiri ke depan. Nah, kalau ada lawan kayak gini ya, gini ya, gini ya." Ah, diajarkan. Paham dia. Makanya meunyoe baca-baca tak punya guru, lebih bahaya. Lebih bahaya. Jangankan bicara hukum, bicara karate mantong, meunyoe tabaca-baca, keumeukab bak ujong teuh. Meunan aja. "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu." Orang tak punya guru, setan jadi gurunya. Makanya butuh guru, butuh guru. Nyan ban, boh ka ilée. Jadi, malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, merasa senang, merasa bahagia, merasa bangga, karena geutanyoe umat Habibina wa Maulana Muhammad. Nabi Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam. Bèk lé, na paham basa Aceh mak? Sabab sering watèe lôn jak-jak Langsa, watèe lôn jak bloe-bloe peue nyang bloe, "Mau pesan apa, Pak?" Tapi lôn pernah lôn jak ceuramah Jakarta. U Jakarta langsung, "Pulông boh, Teungku." I Jakarta pulông boh, Teungku. Trok u Langsa, "Mau pesan menua apa, Pak?" Padahai Langsa ngon lôn pat jiôh that man. Man meunoe cit, hana masalah. Mungkin kadang tanyoe lebih dekat dengan Medan, banyak bahasa Melayu. Tapi walaupun bahasa Melayu setiap hari geutanyoe ngomong, malam nyoe insya Allah deungoe bahasa Aceh paham, insya Allah paham. Tapi bahasa Melayu penting, penting. Minimal bahasa Melayu beuna lah. Ka hanjeuet bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Melayu beuna. Bèk enteuk watèe aneuk miet paké-paké, "Anak-anak ke bisnis, ayah mau ulang tahun." Ikhém aneuk gob enteuk. Boh ka ilèe. Nyoe malam nyoe lôn sampaikan bahasa Aceh. Tapi seandai jih u Medan, bahasa Indonesia lôn pidato. Tapi karena nyoe Langsa, malèe lôn keudroe, malèe keudroe lé lôn, masa sama-sama Aceh bahasa Melayu. Nah. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam. Kana Nur Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, kana Nur Muhammad. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nabi Adam, watèe neupeujeuet lé Allah lam syeuruga, geujak-jak. Watée Nabi Adam jak-jak lam syeuruga, malaikat geuikot di likot, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt likot Nabi Adam. Malaikat geucari-cari Nabi Adam di likot. Sehingga Nabi Adam lapor bak Allah, "Ya Allah, ya Rabb, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn di likot, ya Allah? Ho-ho lalong jak lôn geuseutôt-seutôt lôn malaikat nyoe, pakon meunoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, pada sulbi gata na nur kekasih lôn," kheun Allah. "Bak sulbi gata na nur kekasih lôn, wahai Adam." "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh bék geuseutôt-seutôt lôn. Neupinah keudeh ukeue, neupeuduek ukeue, ya Allah, nur nyan." Dudoe Allah geucok nur bak sulbi geupinah ukeue. Watée geupinah nur ukeue, ka malaikat ukeue lom. Ka ukeue Nabi Adam malaikat, meugumun-gumun malaikat banyak. Dudoe Nabi Adam, "Ya Allah, neu-eu lé malaikat nyoe dari likot ka ukeue lom, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn, geucari-cari lôn? Peue na bak nur nyan? Ya Allah, kiban hi nur nyan, kiban beuntuk nur nyan, ya Allah. Neupeuleumah bak lôn kumat kalon. Sehingga malaikat gak kalon-kalon sabe-sabe, kiban hi, ya Allah." Rupanya Nabi Adam sendiri geulakée kalon foto cit. Ka jeuet meunyoe tapeugah haba simalam beungoh hana kirém foto hampah. Meuseu ka hék tapeugah haba ka sikha malam, teuntée bak ujong ka kirém foto hai seuong nak kalon. Ya, meunyoe göt enteuk talanjut lom, meunyoe kureueng ka keusinoe gurée. Rupanya Nabi Adam geulakée foto, "Ya Allah, neupeuleumah bak lôn nur nyan, ya Allah, lôn keumeuk kalon kiban hi, ya Allah. Sehingga malaikat takjub that geukalon-kalon, ci neupeuleumah bak lôn keumeuk kalon, ya Allah." Dudoe geukheun lé Allah, "Adam, gandeng lé gata dua ibu jari gata, Adam, gandeng dua ibu jari." Geugandeng tu. Watée neugandeng dua ibu jari Nabi Adam, geupeuleumah nur lé Allah bak ukée Nabi Adam cukup tari. Luar biasa tari that-that nur, geukeucup Nabi Adam. Geukeucup. Di sinan kheueh asal mula keucup dua ibu jari waktu mendengar azan. Karena watée deungoe azan, "Asyhadu anna, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Masjid, meulasah, dayah, asai deungoe su azan, jaweueb, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Alheuh jaweueb azan, gandeng aju jaroe. Gandeng. Bék gandeng mantong, baca. Peue tabaca? Hantom baca? Nah, peue tabaca? Allahumma lakasum. Ha, mubuet ju. Ka buka puasa lom. Peue tabaca, teuda gandeng. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Lheueh baca, keucup. Lheueh keucup, pleue bak aneuk mata. Ya, dari uram mata u sampéng sigoe, keunoe sigoe. Siapa yang melakukan demikian, insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Setiap deungoe su azan asyhadu anna, su'ot azan dilée, gandeng dua ibu jari, baca marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah, keucup dua ibu jari, sapukan kepada mata. Sigoe, dua. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Nyan asal keucup dua jari. Alheuh nyan Nabi Adam. Nur dari sulbi Nabi Adam berpindah-pindah. Tamong Nabi Adam lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Seulamat Nabi Ibrahim watée kobaran api dilempar oleh Raja Namrud. Raja Namrud dikumpulkan kayée, Ditot apui meulimpah raya, dilemparkan Nabi Ibrahim dalam api. Seulamat Nabi Ibrahim lam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena watée Nabi Ibrahim dilempar lé Namrud di dalam udara, dalam udara, keuneuk rhot lam apui. Lam udara keuneuk rhot lam apui. Geutawarkan lé malaikat, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh. Peue na peureulée bantuan kamoe malaikat?" Geutawarkan lé malaikat bak Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh. Nyan meunyoe rhot tutong nyan, na peureulée bantuan kamoe malaikat?" Nabi Ibrahim langsung menjawab, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Nyan zikir nyang geubaca Nabi Ibrahim, zikir melebihi doa. Meusti tanyong lé gob, "Umi, pat tinggai?" "Di Langsa lôn." Coba jawab, mana zikir yang melebihi doa? Zikir yang melebihi doa, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Makanya watée masa corona baroesa, lagak that taamal nyan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan zikir Nabi Ibrahim nyan. Karena watée keuneuk rhot lam apui, geubaca nyan. Watée rhot lam apui, Allah geupeurintah bak apui, "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyan ayat nyan göt that-that keu ubat seuuem. Jadi, meuseu sinyak seuuem asoe, neucok minyeuk telon, neupleue bak badan, baca ayat nyan. "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayat meunyangkot ngon seuuem. Hai Teungku, ilôn lakoe saat icah. Saat seuuem, saat seuuem. Neubaca ju ata nyan. Neudong sampéng lakoe, deungon lakoe icah, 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 neubaca ju, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Neubrôh. Keupeue kajak brôh tulông? Ureuëng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Nyan ayat seuuem nyan. Hah? Sebenarnya kan, lam Quran kok le ayat-ayat nyang lagée tapeugah tanyoe, lagée ayat peurabon. Kan na Yasin ayat peurabon kan? Han dikalon lé ureuëng nyang bermasalah tanyoe han di eu. Maka jih taamal. Tala Yasin. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Si amal ayat nyan, teukeudi neuteubiet-teubiet bak kadang Satlantas pemeriksaan. Helm tan, STNK maté, SIM tan. Ha, ban deuh polisi, wa ja'alna ju. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Paih trok ikeue Satlantas, "Sini, Pak, sini, Kak, sini, Kak." "Wa ja'alna min baini aidihim," "Sini, Kak, sini, Kak, Pak." "Wa ja'alna min baini aidihim," "STNK, Kak." "Wa ja'alna." "Nyoe, Kak, STNK ka maté, payah tatilang." "Wa ja'alna min baini aidihim." Lam até kak nyan geupeungeut droe keu Teungku, geupeugah takheun wa ja'alna han dih kalon, maken takheun maken hôi. Rupanya polisi wa ja'alna cit aphai. Sama-sama aphai wa ja'alna rupanya. Kok gét nyoe teuh aman. Lagée ayat kursi, ayat kursi nyan peunangkal iblih nyan. Amal ayat kursi nyang gadis-gadis amal ayat kursi. Itanyoe tabaca ayat kursi watée ka yo-yo. Tateubiet tajak lam gampông, na kuburan saboh itu ujong prok-prok nyang keunan baru watée ka ibeudôh u likot baru. Allah, Allah, nang keunoe nang. Allah, Allah, nang keunoe nang, nang. Iji meunyoe ka yo hampah lé tabaca. Allah, la, la, nang keunoe nang, nang, nang. Ibeudôh iblih dong ju sampéng, tak kudu, tak kudu, kuhu lam pojran dia. Iji kan tabaca ayat, bék watée ka meurumpok ngon tanyan tabaca. Inoe ju taama ayat kursi keudroe teuh. Ya, meunan. Lagée peue toh lom ya, Ayat-ayat Qul Falaq, Qul An-Nas, amal ayat nyan. Lagak. Kadang sigoe-goe teuh tajak-jak lam uteuen tapeugleh sawét-sawét nyang toe-toe sawét. Kadang bak barô taneuk cungke ka uleue kobra ka iduek inan, cungok. Bèk poh. Jeuet poh lé uleue. Icoh teungku. Han. Ci baca, "Qul a'udzu birabbil falaq." Baca Al-Falaq. Teungku, lhèe goe khalaq-khalaq ka baki, neuplueng. Bèk dong lé, berarti hana manfaat berarti. Kon salah ayat, iga nyang geubaca pih watèe ka toe ngon uleue, baru kon baca. Ada gadoh uleue kobra watèe baru, "Qul falaq min syarri ma khalaq." Terus sikit, uleue ka baki. Nyan bèk dong lé. Ti kon salah ayat, neubaca ada ka toe ngon uleue. Tapi na ureueng watèe geubaca ayat nyan uleue kundok. Ikundok uleue meunan syarah ikundok, itu minah aju. Berarti mampan ayat. Jadi nyoe kon lé hana mampan ayat, tabaca galak-galak tanyoe. Ah, meunan. Boh kai lé. Nabi Ibrahim. Seulamat Nabi Ibrahim lam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Nabi Musa geucok tungkat geupéh bak laôt, pam geupéh. Nyan tungkat Nabi Musa, na tulésan bak tungkat nyan. Na tulésan bak tungkat Nabi Musa. Peue tulésan teungku? Nyang peurtama, ata meutuléh bak tungkat Nabi Musa. Ureueng gasien meupép-pép kalkilab sawa. Ureueng gasien meupép-pép kalkilab sawa, lagèe asèe sama. Berarti brat. Geujeuet nyang gasien-gasien pép-pép, kalkilab sawa, lagèe asèe sama. Asèe na seungab jih? Hana. Ang ing, ang ing, ang ung, ang ing, ang ung, nyang apa. Nyang keujeuet ureueng gasien asai ka ipuwoe kulkas ureueng kaya, ka pép-pép. Asai ka ipeugöt rumoh lé ureueng kaya, ka pép-pép. Asai ka leupah jih aneuk ka jeuet peugawée, ka pép-pép tanyoe. Sebenarnya, Allah geubri gasien geutanyoe kon beungéh, geusayang geuh. Iji kon, Allah tiep-tiep ka geubri lagée nyoe, Allah geuteupeue keuadaan tanyoe, geuteu'oh that-that lé Allah hamba geuh. Pakon si A geubri gasien, si jih geubri kaya, pakon si nyoe geubri meunoe. Nyan bak Allah leubeh tahu nyan, tanyoe tajalani lagée geubri aju. Malah meunyoe gasien leubeh nyaman watée maté singoh. Hana that peuriksa. Ulôn taduek di donya leubeh gét taduek di rumoh bantuan keudroe. Singoh teupeuriksa uroe kiamat, pane rumoh bantuan lewat nyoe. Pane geutanyoe malam bantuan rumoh, seumén gob jok, anoe gob jok, seng gob jok, papeuen gob jok, tampông gob jok, mandum that gob jok. Ma rumoh sagai singét. Nyan awak mat Tinder geuhôi. Ma meunyoe rumoh péng droe tapeugöt rumoh raya, jaweueb pane péng, pane anoe, pane seumén, pane batée, pane plafon, pane AC, pane spring bed, jaweueb cot ban tu langét. Makanya leubeh mangat gasien, hana le geutanyoe. Nah, mana tanyoe teugasien pép-pép, cah sakét até ku. Rumoh sampoe nyoe bubé raya peugöt. Leubeh nyaman taduek binéh rumoh ureuëng kaya lom. Ipeugöt pageue ureuëng kaya 3 mètè manyang, kapré pageue siblah. Aman keudroe teuh. Alèh ureuëng kaya geubloe moto lom. Aman lom. Watée geubloe moto seupôt wah tanyoe lom. Kak, na göt moto lom lo. Alhamdulillah kok brat göt aku ya Allah. Meuhai neubloe. Hana 200 juta kok brat göt. Tari keudéh moto nyan. Cuma peugah pangkai peugah tari sagai. Nyan po moto geukheun na manoe-manoe ju. Miak tajak keudéh Kuala Langsa tapajoh ikan bakar, kapré ikan bakar lé phon. Nyan awak peugah lagak sagai. Alèh nyan ka pajoh ikan bakar, alèh nyan ka geupakat pajoh mi, alèh nyan sarawoe geukheun lom. Nyoe peue-peue nyang na peureulèe neupeugah laju. Ya, kadang soe-soe na sakét di rumoh neupeugah laju ka na moto. Ha, ngon awak peugah pangkai lagak dumpu-dumpu geubi. Nyoe akai brok. Tena ureuëng kaya bloe moto, tedeng na göt moto lom. Hana göt. Hana lagak. Warna pih hana jelas, warna merah norak. Nyan até ureuëng kaya kan meutit lam dada. Hana göt. Hana jeulaih. Pulông warna itam nyan agak sagai. Ulèe mantong keu ulèe bui. Meumotong kok dah ulèe bui. Nyan latèe ureueng kaya keu that brat sakét. Singoh na lhèe uroe meusakét di lakoe. Na tok-tok pintoe han tajeuet lé, sabab ka lheueh takheun ulèe bui. Nyang keujeuet tanyoe nyang gasien-gasien bèk brôk akai. Beugöt that akai tanyoe gasien. Nyan meunan. Bah bina nyang kaya pih nyang peukaya kon droe, nyang peukaya Allah. Meunan udép tanyoe. Beunyaman udép. Bèk beungèh-beungèh keu ureueng kaya. Nyan, ureueng gasien meupèp-pèp kal kilab sawa, lagèe asèe sama. Nyan tabak tungkat Nabi Musa nyan. Nyang keudua, ureueng kaya kriet, kal Karun sawa, lagèe Karun sama. Ureueng kaya kriet. Hana peue meukriet. Toh teusingoh. Nyang keujeuet meunyoe na mudah raseuki sumbang, peulom nyoe masjid ka rot geupeugöt. Bloe tanoh bacut-bacut sapoh. Nyang taéh singoh lam kubu singoh. Anteuk lôn ceurita bah meuseujid. Nyang keulhèe, meutuléh bak tungkat Nabi Musa, ureueng malém hana amalkan ilmu kal iblis sawa. Lagèe iblih sama. Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet. Iblih 20 ribèe thôn seumeubeuet. Nyang seumeubeuet lé iblih, malaikat. 20 ribèe thôn seumeubeuet malaikat, iblih. Kareuna sombong jeuet keu iblih. Geutanyoe barô 3 thôn taseumeubeuet, embong maté, ilèe keusoe keuneuk jeuet. Makanya tajeuet-jeuet keu teungku bèk sombong. Seunyum-seunyum ho lam jak. Ya, sabab sama teuma mandum, sama. Cuma ileumèe beda-beda tipis sagai. Ladôm geubri lé Allah jih malém Arab, nyoe malém Jawoe. Beda sama mandum. Adak lam kitab Jawoe rukon seumayang 13 cit. Adak lam kitab Arab rukon seumayang 13 cit. Cuma cara baca agak beda. Nyoe asai ka meurumpok ureueng beuet geutanyoe. Nyan jeulaih. Entah nyang na jeulaih cit tanyoe entah. Makanya nyang malém-malém bèk sombong. Tanyoe jeuet keu teungku bèk ekstrem, beu es krim jeuet keu teungku. Watèe kalon lé gob wajah teungku beuseunang keudéh. Nyoe watèe kalon wajah teungku tatak han lut. Bèk. Iblih leubèh malém. Iblih leubèh malém. Tapi malém-malém iblih kareuna sombong, maka jeuet keu iblih. Mudah-mudahan tanyoe ureueng malém tidak sombong-sombong. Amin. Alian seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, geucok tungkat Nabi Musa geupèh laôt. Pam, geupèh laôt. Teuhah laôt, geuplueng Nabi Musa. Ilét lé Fir'aun ilikot. Rupanya Fir'aun watèe trok bak teungoh laôt itôb lé ié. Seupet takue Fir'aun lé ié. Dudoe Fir'aun ikheun, "Ya Musa," kheun Fir'aun, "lôn meuiman keu Tuhan droen dan keu droeneuh." Ah, ka meuseupet takue. Dudoe malaikat geulapor, "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb lé Allah, "Kon iman beutôi, iman meuseupet takue." Iji kana ureueng meuratéb watèe ka meuseupet. Meunyoe lagèe nyoe jareueng meuratéb, watèe ka geumpa, "La ilaha illallah." Peue-peue nyang geumat ka meuyok-yok ka meuratéb. Geumat rumoh, rumoh meuyok-yok, geumat taméh, taméh ka meuyok-yok, geumat bau, bau ka meuyok-yok, geumat bintéh rumoh, bintéh rumoh ka meuyok-yok, geumat lakoe, ceukawan meuyok-yok. Peue-peue nyang geumat ka meuyok-yok baru, "La ilaha illallah." Bum, lé reubah kulkas, "La ilaha illallah." Rhot lé TV, "La ilaha illallah." Seungab geumpa, geujak aju bak teutangga. "Ikah teugeumpa ho ka plueng." Nya peunyakét rupanya. Paléng jahat manusia, lheueh geumpa cerita, paléng jahat. Na tom cerita mak lé-lé musibah? Hana. Bèk neupeugah hana. Nyoe banjir baroesa dum ié, nyan peugah lom. Ikah teuh banjir ho kajak. Bèk cerita-cerita teuh musibah. Geupeugah lé Allah, watèe lôn bi musibah ka saba, watèe lôn bi huköm ka ridha, watèe lôn bi nikmat ka syukuri, lôn bi musibah ka saba, lôn bi huköm ka ridha, lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba teuh musibah lôn, han ka ridha teuh huköm lôn, han ka syukuri nikmat lôn, ka teubiet yue langèt lôn ka mita tuhan seulaén lôn. Meunan geuancam lé Allah. Nyang keujeuet watée keunong musibah bék peugah keugalak-galak. Bék watée ié manyang-manyang ka ngon poto lom ni, ni coba ni, ha ni dihantam. Pane jeuet meunan teungoh musibah. Watée teungoh musibah ié jiék ié raya azan, azan. Jareueng tadeungoe azan. Watée angén tiga azan. Azan. Panggil Allah, panggil Allah. Karena perbuatan Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, selamatkanlah ya Allah saudara-saudara kamoe ya Allah." Meunan. Nyoe kon. Até gob mupok tum po moto poto ni dia. Cok peuék lé u langét. Inoe BBO peuék lé u langét. BBO peuék lé u langét. Malaikat na buet geutrön keudroe keunoe yue hana payah teuka peuék keudeh watée. Jadi sabe musibah saba. Watée meurumpok huköm ridha, watée meurumpok nikmat syukuri. Makanya selamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad. Selamat Nabi Nuh watée gempa tsunami Nabi Nuh. Selamat bitra Nabi Nuh karena bak sulbi Nabi Nuh na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Selamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Geugrob Nabi Yunus lam laôt, geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus, teulan Yunus." Diuet Nabi Yunus lé eungkôt. Dudoe watée uet lé eungkôt, lhée boh geulab, geulab laôt, geulab malam, geulab pruet eungkôt. Geulab punggong laôt, geulab malam, geulab pruet eungkôt. Lhée boh geulab Nabi Yunus. Nabi Yunus geubaca zikir di dalam. Peue zikir Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan zikir Nabi Yunus nyan. Berarti dua zikir melebihi doa. Saboh hasbunallah wa ni'mal wakil, nyang saboh teuk la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Yunus lam pruet eungkôt hana geumeudoa nyan. Hana, "Ya Allah, neupeuteubiet lôn, ya Allah, neupeuteubiet lôn dari pruet eungkôt," tidak. Cuma geubaca zikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ureuëng si inong lagak that na amal nyan nyang ka hamil-hamil tua, insya Allah mudah lahé nyan. Asai ka hamil tua mat kandungan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Baca. Hai Teungku, meuseuban nikah kubaca, ék gugur. Teungoh tapeugah nyoe, geutanyong lé laén. Kon ubat nyan zikir, peue yo neubaca aju. Kon pél nyan zikir, amal laju. Insya Allah mudah lahé. Nyang keudua, zikir nyan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, baca watée kunjong-kunjong ureuëng sakét. Na tuan jak ureuëng sakét kan? Nah, baca zikir nyan. Duek binéh ureuëng sakét baca. Nyoe seuréng duek binéh ureuëng sakét kon baca zikir, jak peuhabéh boh limoh gob. Duek binéh ureuëng sakét, cukéh lé ngon kacok boh salak saboh. Pluek lé boh salak, lé pajoh kacok boh limoh saboh teuk. Alèh boh pil lé, some boh pil gitu, na sikin, keupeue sikin, hana mangat babah. Di ureuëng sakét ijongok daripada ka isek lom. Nyan jak bak ureuëng sakét jak seumajoh, meukroh seumajoh binéh ureuëng sakét. Anjeuet seumajoh binéh ureuëng sakét. Duek binéh ureuëng sakét baca zikir, zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Padum goe Teungku tabaca? 70. 70 goe. Oh, ku 70 goe teumé sakét droe teuh. Ha, pane sakét, baca ju beuleuek. Nyan meunyoe sakét na tanda-tanda panyang umu. Tapi meunyoe sakét ka keuneuk meuninggai, nyoe kheun tanyoe ureuëng Aceh nadak keu ureuëng tuha. Ka nadak. Berarti ka brat, bak takalon hi sa hana treb. Nafah ka ék-ék treun. Ureuëng cit ka geukeulileng, ka geuduek, ka geupintat. Nyan meunyoe ka kira-kira ka nadak brat, neubaca surat Ar-Ra'du. Nyang keudua, surat Yasin pih jeuet, Yasin. Na tuan baca-baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai? Baca, baca. Hai Teungku, ka lheueh meuninggai jeuet tabaca Yasin? Jeuet, jeuet. Mai peugah gohlom meupeusuci, peugah han jeuet baca, nyang beuet soe, peue manyét, peue tanyoe? Nyang beusuci tanyoe, manyét urusan. Baca Yasin, baca. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfud awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya. Yoh goh lom jeuet laôt ngon darat, cit ka meusurat Yasin mulia, ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfud, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Saidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreuet hana teurasa. Baca Yasin. Yasin soe nyang baca bak ureuëng karab meuninggai, saboh huruf surat Yasin 10 droe malaikat geupeutreun dari langét. Saboh huruf Yasin 10 droe. Huruf surat Yasin jumlah jih 3000 boh huruf. Huruf surat Yasin 3000 boh huruf. Saboh peundapat teuk 3000 leubeh bacut. Cuma meunyoe saboh huruf 10 droe malaikat, cuma 3000 boh huruf padum droe ka geupeutreun. Makanya bék beu-o-beu-o beuet Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Tapi watée neubeuet bék neuklik, takot salah. Nyoe teungoh beuet teungoh klik, teungoh beuet teungoh klik. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Phon Yasin ujong ka amin. Icukée lé aneuk miet miwa hana amin lé Yasin. Kalau kupeugah hanjeuet kubeuet kayue lom. Iji watée neubeuet bék neuklik. Bék taklik-klik tabeuet. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Pakon taseubut sallallahu alaihi wasallam? Karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi Muhammad. Maka asai seubut nama Nabi, geuyue baca sallallahu alaihi wasallam. Nyoe Yasin nama Nabi mak. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya, Yasin nama Nabi Muhammad. Maka watée baca Yasin sebut selawat. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Ahlinya meunyoe ureuëng karab meuninggai neupintat, neutalkin. Tapi nyang peutalkin leubeh gét bék keuluwarga. Bék keuluwarga, ureuëng laén nyang lagak peutalkin. Meunyoe keuluwarga peutalkin, seakan-akan geulakée beubagaih meuninggai. Jadi keuneuk weuek hareuta gobnyan. Ada pinta mana? La ilaha illallah. Nyang geucukéh lé ureuëng, ka peugohlom. Berarti geulakée beubagaih maté keuneuk weuek hareuta. Maka jih leubeh gét bék keuluwarga nyang pintat. Hai Teungku, hana ureuëng laén di rumoh poh 3 malam cit keuluwarga mandum, neupintat lé droeneuh aju lé keuluwarga. Nyang lôn peugah nyoe kon hanjeuet, leubeh gét. Bék salah-salah deungoe, bék singoh ka hana pintat lé. Leubeh gét bék keuluwarga. Tapi meunyoe keubiet hana lé gob, ka keuluwarga aju. Laqqinu mautakum, talkinkan ureuëng karab maté. Boh ka lheueh mak, lôn neuk peugah bunoe, seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt, karena bak sulbi Nabi Yunus na nur Muhammad. Nur berpindah-pindah, sehingga nur nyan itamong dalam sulbi Abdul Muttalib. Keunan itamong nur. Abdul Muttalib malam geuéh. Watée geuéh malam meulumpo teuh. Meulumpoe bak Abdul Muthalib iteubiet nur. Lam sulbi gobnyan iteubiet cahya peuet boh. Saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lôb. Peuet boh cahya iteubiet lam sulbi gobnyan. Beungoh Abdul Muthalib geutanyong bak ureuëng, "Peue lumpoe lôn beuklam? Peue makna lumpoe lôn beuklam? Sang-sang lam sulbi lôn iteubiet peuet boh cahya, saboh lam bumoe, saboh u langét, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lôb." Geujaweueb ureuëng masa nyan, "Ya Abdul Muthalib, lam sulbi gata na sidroe cucoe. Na sidroe cucoe lam sulbi gata. Nyan cucoe nyan singoh akan dimasyhurkan dunia nyoe singoh." Abdul Muthalib teuingat, "Pat cucoe lom, aneuëk ka na sikureueng. Pat cucoe lom, ilôn aneuëk ka na sikureueng." Geumeukaôi, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuëk agam lôn nyang tuleuet saboh teuk, eunteuk lôn kurban saboh teuk. Lôn seumeulih dih. Lôn seumeulih." Nyang geumeukaôi, geumeunazar. Meulahé dan Abdullah saboh teuk. Lé Abdullah. Óh watée ka Abdullah ka lahé, ka rayeuk bacut-bacut, meugeupeusaho teuk mandum. Abdullah, Abbas, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, man 10 droe geupeusaho mandum. Geutanyong lé aneuëk, "Ayah, nyoe keupeue neupeusaho kamoe mandum beungoh nyoe?" "Neuk, lôn na nazar ngon Allah na kaôi." "Peue kaôi?" "Meunyoe lahé adoe keu nyang tuleuet saboh teuk, nyoe salah saboh lôn seumeulih." Kheun Abu Lahab, "Hanjeuet cok lam kawan. Hanjeuet cok. Nyang meunyoe cok, hana laén keunoe ju keudeungon teuh." Man kiban cit, peugöt nan, peugöt nan. Tuléh nan mandum, grok-grok, tarek, toh nyang roh nyan sie. Dudoe ka keu Abdul Muthalib tuléh nan. Tuléh nan. Grok-grok teuh. Ban tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, "Ka nyan jih sie, nyan hana lé kabeh." Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék. Nyan aneuëk keusayangan lôn. Aneuëk tuleuet lôn. Bék jih, bék jih." "Ah, meunyoe jih roh cit bék, meunyoe droe cit hana bék lé." "Bék nyan, grok-grok lom." Ka cok nan grok-grok lom. Ban tarek Abdullah roh lom dua goe. Keu Abu Jahal, Lahab teubiet. Hana peue kadang noe, dua goe roh jih hana sie lom. Nyan sasaran cit tanyoe dua nyan. Dudoe keu Abdul Muthalib, "Bék, bék aneuëk keusayangan lôn, aneuëk tuleuet lôn, bék, bék, grok-grok lom, grok-grok lom." Ban tarek Abdullah keunong lom, ban lhée goe keunong Abdullah. Keu Abu Lahab, teubiet nyoe hana lé. Hana, nyan cit hana grok-grok lé, nyang tinggai tunyok teuk hana tem lé. Ka keu dudoe payah teubiet mandum. Hana jadeh seumeulih. Makanya Nabi pernah geukheun, "Ana ibnud dzabih, lôn keuluwarga seumbeulihan," kheun Nabi. Dudoe teubiet mandum hana jadeh. Beudôh Abdul Muthalib jak tanyong sigoe teuk. "Kiban cara bék sie Abdullah, kana aneuëk keusayangan lôn?" Geujaweueb lé ureuëng masa nyan, "Ya Abdul Muthalib, gantoe seutoe boh unta." Geupeubloe hareuta Abdul Muthalib habéh. Bloe unta gantoe, bék sie Abdullah. Payah gantoe ngon unta, hana sie Abdullah. Dudoe nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Maka jih Abdullah watée geujak nanggroe Meukah, meucahaya ho nyang geujak Abdullah. Karena na nur bak sulbi gobnyan. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah, keunan berpindah. Dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah berpindah nur. Buleuen Rajab. Aci neubileueng padum buleuen dari Rajab phon. Rajab, Syakban, pane Maret. Buleuen langét nyoe, Rajab, Syakban, Ramadhan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, hana Zulkifli lé. Muharram, Safar, Rabiul Awal, 9 bulan. Maka Aminah geukandong Nabi 9 bulan. Nyang cukup sakét nan teupeu mak. Sedih nan teupeu, ya sedih. Inoe hat uroe na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, peugah. Inoe hat uroe. Cuma memahami saboh hadis. Geupeugah lé Nabi, "Inna abi wa abaka finnar." Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Dengan hadis nyan dibaca saboh, leumpang laju peugah, mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, peugah. Cukup sakit. Sakit that. Bèk ilèe tapeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Sang meuseuneurô droeneuh inoe bak jalan meurumpok ureueng, keunoe kajak lé. Peue? Mak kah ngon ayah kah lam nuraka. Keunoe kajak lé, bak kusuet igoe keuneuk. Mak lôn, ayah lôn nuraka, peue mak kah jeulaih that. Bèk meunan kah ulok-ulok that kajak culok mak lôn lam nuraka. Bèk ilèe tapeugah mak Nabi, meumak tanyoe sang sakét bak tadeungoe. Meunukukan hadis nyang meunoe, beutôi hadis. Tapi taseutôt peurawi jih ilèe. Nyang keudua, na meupok hadis nyan ngon ayat. Kiban geupeugah lé Allah lam ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hamba-hamba-Nya sebelum mengutuskan rasul. Watèe nyan anco ajaran Nabi Isa, kosong rasul, hana rasul, alheuh nyan barô muncul ajaran Nabi Muhammad. Nyang keuh udép mak Nabi, ayah Nabi, dalam masa kosong rasul, geukheun masa nyan ahlul fatrah. Soe nyang maté dalam masa ahlul fatrah tidak diazab oleh Allah. Mak Nabi, ayah Nabi udép dalam masa ahlul fatrah. Aneuk mak. Nabi, wanita yang pertama sekali yang teupeue Nabi Muhammad sidroe nabi. Wanita yang teupeue bahwa Nabi Muhammad sidroe rasul adalah mak Nabi sendiri. Ureueng inong nyang teupeue Nabi Muhammad sidroe nabi, Nabi Muhammad sidroe rasul, nyang keuh mak Nabi. Sabab watèe geukandong Nabi, geutreun malaikat dari langèt teungoh Nabi lam kandongan. "Ya Aminah, dalam kandongan gata Saidul Mursalin. Ya Aminah, dalam kandongan gata sidroe nabi." Geutreun malaikat jak peugah khabaran. Makanya Aminah nyang phôn teupeue bahwa Nabi Muhammad nabi. Nabi Muhammad rasul, mak geuleubeh teupeue phôn. Uroe nyoe jak peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, sakét that-that. Coba takalon. Coba takalon. Nabi saboh uroe neuék di ateueh mimbar, neuhôi para sahabat. "Wahai sahabat-sahabat lôn mandum, dan ureueng nyang na dikeue lôn mandum, soe mantong nyang pernah berurusan deungon lôn, uroe nyoe cok kisas bak lôn balek. Cok balah bak lôn. Soe na nyang berurusan deungon lôn, maka uroe nyoe cok kisas bak lôn, cok balah balek. Bèk singoh geutueng balah lé Allah di Yaumal Qiyamah, cok balah inoe di donya," kheun Nabi. Sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Saidina Hasan, Saidina Husain, Bilal bin Rabah, teuduek lam masjid meusidroe hana teubiet su. Sabab nyan Nabi geulakèe, "Soe mantong nyang na meurusan deungon lôn, tulông cok kisas balek bak lôn." Meusidroe hana soe jaweueb. Dudoe na Ukasyah lam kawan. Ukasyah. Geubeudôh Ukasyah geubeuet jaroe, "Ya Rasulullah, lôn na pernah ngon droeneuh meurusan deungon lôn. Pernah watèe neuba teupat barisan saf dalam prang, neucok tungkat neucukéh punggong lôn, ya Rasulullah. Maka uroe nyoe lôn tueng balah balek." Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Ya Ukasyah, bèk tueng balah Rasulullah, tueng balah bak lôn, wahai Ukasyah, bèk poh Rasulullah." Abu Bakar, duek, kon ngon droe meurusan ngon Nabi. Geuseuôt Saidina Umar, "Ya Ukasyah, poh lôn mantong, bèk poh Rasulullah." Umar, duek, kon ngon droe. Kheun Saidina Ali, "Ya Ukasyah, bèk poh Rasulullah, balah teuh lôn mantong." Bèk. Ureueng droe mandum duek, hana meurusan ngon droe. Geuseuôt Hasan Husein, "Wahai Ukasyah, nyoe cucoe Rasulullah, poh lôn mantong, bèk poh Rasulullah." Meusidroe hana geutem. Dudoe kheun Bilal bin Rabah, "Ya Ukasyah, teuga that droeneuh tueng balah bak Rasulullah. Meunyoe meunan neucok neupoh lôn mantong, bèk neupoh Rasulullah." Geukheun Ukasyah, "Bilal, droen hana meurusan. Nyang meurusan ngon lôn Rasulullah. nyang peuteupat barisan saf dalam prang Rasulullah, sehingga teupéh lôn deungon tungkat gobnyan uroe nyoe lôn tueng balah, kareuna ka geuyue tueng balah." Dudoe kheun Nabi, "Ya Bilal, tulông woe u rumoh jak cok tungkat lôn. Kareuna watée nyan ngon tungkat lôn cukéh Ukasyah. Tulông jak cok tungkat lôn." Geubeudôh Bilal bin Rabah geuplueng u rumoh. Sabab rumoh Nabi ngon masjid hana jiôh. Trok rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Fatimah, Rasulullah geulakée tungkat bahwa Ukasyah di masjid ilakée tuntut kisas." Geuklik Fatimah Zahra. Teuga that Ukasyah jak poh Rasulullah. Peugah, "Wahai Bilal, bak Ukasyah, yue poh lôn mantong putri Rasulullah." "Wahai Fatimah, di masjid mandum ka lheueh lakée meusiboh han geutem. Sasaran gobnyan keu Rasulullah." Geucok tungkat. Geucok tungkat geumé u masjid. Geuseurahkan, "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat. Nyoe pat tungkat." Geumat tungkat. "Ukasyah, nyoe pat tungkat. Kisas lôn. Kisas lôn. Tueng balah bak lôn." Geubeudôh Ukasyah geujak aju bak Nabi. Geumat tungkat, lheueh geucok tungkat geupinah aju. Geukheun sikrek sigohlom pinah tungkat, "Ya Rasulullah, lôn watée neupeuteupat barisan saf lam prang, lôn watée keunong lôn hana bajée, maka lôn cok kisas uroe nyoe bak droe Rasulullah, bék na bajée. Lepaskan bajumu, wahai Rasulullah." Geupinah bajée Nabi. Lheueh geupinah bajée, geucok tungkat Ukasyah, geupeuduek. Lheueh geupeuduek tungkat, geucok Nabi, geuuem ju. Geuuem, geucom Nabi hana geupeuleueh-peuleueh. Dudoe geukheun lé Saidina Abu Bakar, lé sahabat-sahabat, "Alah, hai Ukasyah, pakon meunan lé droeneuh lé, neupeuklik kamoe mandum meunoe lam masjid?" Peue kheun Ukasyah, "Meunyoe kon lagée nyoe kupeugah alur cerita, cah kuteumé com Nabi." Maka soe mantong nyang teupéh kulét deungon kulét Rasulullah, kulét nyan han ipajoh lé apui nuraka singoh. Soe tuboh nyang teuseuntuh deungon tuboh Rasulullah, tuboh nyan han ipajoh lé apui nuraka singoh, kheun Ukasyah. Dudoe Nabi geukheun, "Wahai sahabat lôn, meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah. Meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah," kheun Nabi. Coba tapike. Ukasyah cuma teupéh kulét Ukasyah ngon kulét Nabi, hareuem dipajoh lé apui nuraka. Aminah Nabi lam kandongan geuh. Aminah Nabi lam kandongan geuh. Kok bisa tapeugah mak Nabi lam nuraka? Ho ka tamé ulée, ho ka taba ulée. Nyang keudua, sahabat. Nabi lheueh beurbeukam, geucok darah Nabi. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Tulông buang darah lôn, tulông buang darah lôn." Geujak boh darah. Bak hana ureuëng kalon. "Gét, ya Rasulullah, jeuet lôn jak boh." Geucok darah, geujak u likot. Geukalon hana ureuëng kiri kanan, geucok darah geujieb. Lheueh geujieb geugisah, trok bak Nabi geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh tabuang darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Bak teumpat hana ureuëng kalon?" "Hana ureuëng kalon, ya Rasulullah. Meusidroe hana soe teumpat lôn buang." "Pat tabuang?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Keupeue tajieb darah lôn?" "Ya Rasulullah, darah droen meujampu deungon darah lôn, singoh tuboh lôn han ipajoh lé apui nuraka, ya Rasulullah." Geugosok ulée lé Rasulullah. Nyan, maka ureuëng nyang teupéh tuboh deungon Nabi han ipajoh lé apui nuraka. Darah nyang geujieb darah Nabi han ipajoh lé nuraka. Masa Aminah, ibunda Nabi, wanita yang pertama tahu bahwa Nabi Muhammad Nabi. Aminah wanita yang tahu Nabi Muhammad Rasul, lam kandungan geuh Nabi 9 bulan. Kok tega dipeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka? Makanya aliran-aliran nyan mak ka jeuet neupangkas keudeh. Meunyoe teukeudi na teupeungaroh ngon aliran nyan, neukeubah keudeh. Dubnan ka ipeugah mantong neuikot-ikot beuet ngon ureuëng-ureuëng model lagée nyan. Mantong simak-simak pengajian-pengajian lagée nyan. Nyan kon cit tok ipisah tanyoe deungon Rasulullah. Bék ikot lé pengajian nyan. Aliran nyoe, aliran jéh dum. Aliran listrik ka lheueh tamong tabayeue tan. Keubah keudeh aliran-aliran nyan, han jeuet keu buet nyan. Minimal tanyoe ureuëng nyang ka lagée nyoe beucinta kepada Rasul. Aminah. Nya, Aminah mengandung Nabi 9 bulan. Nyang keujeuet mak Aminah, watée Nabi geukandong lé Aminah, geubi lé Allah tujoh boh mukjizat watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi tujoh boh mukjizat. Nyang peurtama, Aminah mengandung hana rasa sakét. Nyan mukjizat. Beda ngon Aminah tanyoe. Mak-mak tanyoe umum mandum sakét ngandong. Hana peue jak peugah hana sakét. Sakét, tapi Aminah hana. Nyang keudua, Aminah hana hawa sapeue. Sapeue hana hawa. Aminah tanyoe u groe hawa. Di teungoh malam peurintah lé lakoe ék cong u. Beudôh lakoe ék cong u. Poh 3 malam ék cong u, poh 5 gohlom trok cong bak. Sayang lakoe, sayang. Ha, bulée dada lakoe limong neuk, limong neuk tinggai u cong u. Pakon meunan ureueng inong? Tapi Aminah tidak, tidak. Bék ilée, itanyoe taduek lam kandongan mak padum buleuen? 9 buleuen. Sikalon. Taduek lam kandong mak 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Watée seumanjak mani, geukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat, cok tanoh bacut jampu dalam mani kam ayah." Teuntang toh tanoh geucok, inong kubu tem ninggai. Nyang keujeuet kubu hanjeuet tameudawa lé jih, memang ka lheueh na mandum. Ha, papat tah geucok tanoh inong kubu teuk. Oh han teungku, ilôn ka lôn kuseudia teungku i rumoh ku, bak sagoe lampôh kubu lôn nyan. Goh teuntée, ka inong kubu ureueng Banda Aceh teuk. Hana peue neuseudia, nyang keujeuet watée keuneuk meuninggai wasiet nyang nyoe-nyoe meutawasiet bék yo-yo gob. Nyoe sagai keuneuk meuninggai, ka duek keunoe mandum. Pakon mak, nyang maté-maté lôn, ka tanom lôn, keudéh u Berastagi. Peue-peue jiôh that mak keudéh u Berastagi, inoe i Langsa mantong, idéh leupie. Iji kom nyoe tan taseumayang ho lam teuculok seu-uem. Meunyoe maté-maté lôn, ka tanom lé meulikot moh. Likot moh rumoh gob. Kiban aneuk kueh urok likot moh gob. Makanya jih hana payah wasiat nyang hai-hai peubuet gob, nyang ék-ék peubuet lé ureueng tinggai. Neuk, meunyoe maté-maté lôn, ka boh kafarah lôn, ka bayeue fidyah lôn, ka bayeue utang lôn, ka kada seumayang lôn beuh. Lôn neuk na tinggai seumayang ku 13 thon. Ka bagi ngon aduen ku padum-padum boh sapo. Mak, neuiem keudeh, neuiem keudeh. Meunyoe bah kada seumayang, yue iem. Nyang meunyoe kheun, nyang meunyoe maté-maté lôn, hareuta ka bagi sama. Oh, ci neulang sigoe teuk, bék karu, bék kurekam. Nyoe bah hareuta, tusut mata geuh mata bieng. Nyang keujeuet droeneuh ayah-ayah, mak-mak, neukeubah ju wasiat, neuhôi ju aneuk. Aneuk ka duek mandum. Peue na mak? Meunyoe maté-maté ayah keuh, ka kada seumayang ayah keuh 30 thon ka bagi lhée keuh. Yah, wasiat laén hana. Jangankan kukada droe, mata droe kula habéh nyoe. Makanya ijit nyan takeubah wasiat minyak jrai. Inoe takeubah hareuta keu aneuk nyang na cuma pake, pake, pake saja hareuta. Nyan meunan. Boh kai lé mak. 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Tanyoe taduek lam kandongan mak, na makanan tapajoh. Pura tapajoh makanan. Darah kuto mak. Nyoe lakée meu'ah ureueng syiek inong, darah haid. Ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat. Kon ngon babah. Babah lam kandongan geutôb lé Allah. Nyoe babah na teuha lam kandongan, mandum, mandum geutôb. Kana pakon? Bék tersentuh darah kuto dengan lidah. Bék tersentuh darah kuto dengan babah. Karena lidah nyoe, babah nyoe yang mengucap zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bék kuto lidah dengan makanan kuto, karena lidah nyoe teumpat beugucap zikir. Maka lam kandongan pajoh makanan ngon taloe pusat. Watée lahé keunoe u donya, geupeuhah babah, karena ka meurumpok makanan haleue. Toh makanan haleue phon? Air susu ibu. Nah, bék lé, droeneuh tapeugah keu ibu-ibu, droeneuh mak peue awai jeuet keu aneuk, peue awai jeuet keu mak lé? Hah? Awai jeuet keu aneuk. Na pernah neupajoh air susu ibu, pernah kan? Pernah. Makanan haleue. Watée lahé geubuka babah geukoh taloe pusat. Nyang geujok syukur sayang that-that mak geutanyoe. Watée lahé geukoh taloe pusat. Nyoe hana geukoh taloe pusat, sampai nuhak ka jeuet keu taloe keuieng. Duek na sayang ma keu aneuk. Nyang geujok jasa mak, ai nuhak geulok ék tabayeue lom. Nyoe abang-abang nyang mantong mak, nyang mantong ayah, yak jak kunjong mak, yak sayang keu mak. Peuéh ulée-ulée lam leumong mak peuéh. Iron mak watée aneuk agam ipeuéh ulée lam leumong neubaca ayat-ayat neumat bak dada awie. Bak dada awie aneuk agam. Kana aneuk agam sagai won mak. Usah dak mak. Usah dak mak. Pakon? Usah mak. Pakon? Cewek cegok mak. Nyang paih ngon tukoe u teuseupôt. Bah cewek bak mak ya peugah. Mak, susah lôn mak, geulisah lôn mak. Meunyoe na kata-kata aneuk agam di rumoh, aneuk gadih di rumoh, iteubiet kata-kata mak, susah lôn geulisah mak. Nyan neuduek neupeuéh ju lam leumong nah. Neucok jaroe droe rot uneuen neupeuduek rot dada awie. Neubaca alam nasyrah laka sadrak. Babeh bék inan tok. Teungku hanjeuet kapai, neupeugah bak nyan, cok Quran lé keunoe. Keupeue mak? Lop alam nasyrah nyak kubaca. Baca alam nasyrah laka sadrak, abéh neubaca nyan meupadum goe, neusambong baca rabbisyrah li sadri. Insya Allah aneuk agam, aneuk gadih gadôh gundah geulisah lakée bak Allah. Hai Teungku, ira kudroe ku geulisah. Meunyoe droe geulisah sama cit. Lheueh salat maghrib, mat dada rot uneuen. Alam nasyrah laka sadrak. Adak mandum sama, sama baca keudroe pih jeuet. Baca keudroe, mat dada. Asai susah-susah geulisah, baca alam nasyrah laka sadrak. Sambong rabbisyrah li. Insya Allah geubri keuteunangan jiwa lé Allah. Nyan, engkau nyang muda-muda, kunjong mak, sayang keu mak. Nyang muda-muda pih aneh jih. Nyang meunyoe mak dum na saboh-saboh. Tapabéh péng lam moho pabéh péng. Aci jak bloe bubu gureng keu mak. Nyang meunyoe ma meulakée cit tan tapeureumeun, aci meunyoe ilakée lé awak laén. Saboh mantong WA. Bang, adek lapar. Bulat abang simpang komando gak bloe bu. Aci meunyoe ma lakée, aci meunyoe ma lakée. Meuseu meulakée lé ma. Oh, ka agam. Empat long. Hawa aku bu goreng. Kan ya éh keudeh. Bu goreng dah teungoh malam. Pane na bu goreng ka itok keudeh-keudeh noh lom. Hawa aku ka bloe saboh. Hana lé bu goreng noh ujeuen-ujeuen ka itok keudeh. Bu goreng teungoh malam teuk ka mangen. Meunyoe keumai na peue peugah. Ayo ku ajak ilong ujeuen-ujeuen aku na éh lông. Na éh laju. Sabu-sabu ron, pruet lagée palong leumo sidroe. Nyan ban keuma. Tapi meunyoe ilakée lé nyan, hana nyang mita. Nyang keujeuet nyang muda-muda beutaturi, nyang seumanoe, nyang peukandong ma, nyang peulahé ma, nyang seumanoe ma, nyang beupampers ma, nyang beubudak ma, nyang boh minyeuk kayèe putéh ma, nyang gondeng-gondong ma, nyang peuéh hayeuen ma. Teusakét teungoh malam geutingkue-tingkue lé ma, geumé keunoe, geumé keudeh lé ma. Ah, watée ka rayeuk tanyoe nyan sayang. Peuduek toh Honda mé keudeh Kuala Langsa, yak bi ayam penyet. Trok keudeh peuraba mak pajoh bakso. Ha, nyoe ngon. Kupajoh ilong kubi keudroe mak. Nyoe ma cahai di jamé. Ya ladom na cit watée ka meurumpok ureuëng nyang watée tanyong. Bang, itu siapa, Bang? Tu nenek, nenek. Tukang peulahé tu nenek, pre. Agam aja meukaram. Mudah-mudahan pemuda-pemuda inoe hana lagée nyan. Hana akhlak lagée nyan. Teutap ma gaséh sayang. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Tiga untuk ibu, satu untuk ayah. Pakon? Ibu mengandung, melahirkan, menyusui. Keunoe sipeue gai. Geujeuet tanyoe ayah até ijok péng lé aneuk keunoe 10 ribée, ijok keu tanyoe 1500 bék weueh nyoe. Bék yue. Bék sampai teubiet su pandang bulu. Kon, kon pandang bulu. Keunoe leubeh le. Rayeuk mak ngon ayah. Ha, ka beureh nyoe. Meunyoe jasa rayeuk keunoe. Meunyoe leumbot rayeuk keunoe. Aci meunyoe tanyoe teungoh malam meuseut kada hajat. Lakée meu'ah mak. Kadang aneuk manyak teungoh malam meuseut sakét ék. Aci hei yah. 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 Peue? Kée yah. Halah, ka teungoh malam sidroe ka uet lom boh peulam uroe. Ha, ni dah hôi keunoe. Kita ya, ka peutheun. Itu ya, kita ya. Halah ujong-ujong ka toh luweue singoh beungoh darah. Hang beudôh. Aci hei mak. Mak, mak, lam kama laén mak geubeudôh. Lam kama laén geubeudôh. Geubeudôh langsong bak aneuk. Pakon siat? Kép pruet mak. Kép pruet. Kép pruet. Mak beudôh cok minyeuk-minyeuk peue nyang jeuet geusalok bajée geupleue, geupleue bak pruet. Nyan sarat geupleue tanyong lom. Na keu ék neuk? Na keu ék neuk? Ha. Ha? Di mak pruet tapeugah ék geutanyoe. Di ayah ék tapeugah yue peutheun. Soe leumbot dua? Leumbot that nyoe. Leumbot that nyoe. Makanya sampai geutuléh lam kitab Al-Qiblatu Khamsah, bermula ciuman itu lima. Ciuman itu lima. Trok bak com-com geubagi bék salah com. Ram meunupok tembok-tembok pih com. Yang pertama ciuman rahmat. Ciuman rahmat, cium anak. Com aneuk, com rahmat nyan. Nyang keujeuet maké le aneuk, maké le phon com. Geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, sigoe com 70. 70. 140. 210. Cukup le rahmat ibu. Kalau lam kitab Kasyful Ghaibiyah, ci buka, sigoe com 70 derajat. Maka ureueng inong makin banyak rahmat saat com. Seumanoe com, boh pampers com, boh minyeuk kayang putéh com, boh beudak com, gendong-gendong com. Di kamoe agam watée kali seumanoe lé peurumoh barô cok, kali peusok bajée-bajée, kali keunalu barô teujidi. Hana ayah, hana ayah. Ah, watée ka dibék, prak dibék. Ha. Padahai, "Pak mamak, pak mamak, mamak." Kaju pak mamak, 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 mamak. Ka peuleueh ju, ka peuleueh ju, mamak, mamak. Nya, he, e, n, e. Ah. Nya kai tanyoe. Ngaku ju. Makanya mak ék balah jasa nyoe, mak ék. Ék balah jasa nyoe. Tujoh boh ka geukandong aneuk tanyoe meusiribée tan geulakée péng. Geupeususu aneuk tanyoe, padahai peususu hana trok 2 thon. Padum uroe sagai, nyan yue peupah aju bak kamoe. Tapi pura ureueng inong nyang geubeudôh beungoh ka lakée, he? Sigoe peususu 10 ribée. Man 2 thon, han seb gaji teuh. Nyan ban gaséh sayang peurumoh. 2 thon aneuk tanyoe geupeususu, tujoh boh, kon saboh. Tujoh boh. Ya inong-inong 2 thon, trok 2 thon geuboh ju balsem. Hai mam lé ka keueng. Nyang muphom keudroe gurée inong nyang hana payah rap peumayang that keudeh. Ya inong-inong 2 thon geulah aju. Ya agam-agam sampai tuha na lah-lah. Hah? Nyan ban. Makanya balah jasa gob meuh. Jasa gob. Makanya com rahmat com aneuk. Nyan kamoe meunyoe bah com aneuk tan bak kamoe agam. Hana aneuk miet bak kamoe. Han meuteumé cok saat lam lingkung mak. Meumalam nyoe mantong ka hana bak kamoe ho ya dudoe keudroe aneuk miet. Sabab leumbut that mak, gaséh sayang mak leumbut. Leumbut. Nyan ban. Nyang keujeuet aneuk miet, com, com rahmat. Sigoe com 70, sigoe com 70. Di kamoe agam nam teumé com nyoe mak nyang magun. Ipeuéh layon beudôh lakoe tingat sigoe com 70. Geusaloe payong prah geucom kri dimoe. Pakai klik, pakai klik. Bak komita 70. Kon hai klik. Misé yah lagée kawa kreueh. Oh, pane teuma aneuk miet, teukepak-kepak ngon yah. Nyang keujeuet tanyoe ayah, jareueng tateumé com nama yah. Jareueng. Nyang keujeuet com rahmat, com aneuk. Keudua, com mulia, com mulia. Cium mulia. Com ibu, com mak, nyan com mulia. Nyan nyang na mak woe jak com. Watée com jaroe mak balek-balek. Ha. Mak piôh teuh nyoe. Pajan ka teupeu, pèng transi pajan rokok. Oh, pajoh, ayam penyet. Rayeuk that pajoh, mak. Balek-balek jaroe mak. Uroe-uroe raya. Na woe bak mak uroe raya? Woe kunjong mak, woe uroe raya. Alkamah ka lheueh rasa. Udeb masa Nabi, hana woe-woe bak mak. Teuh keuneuk maté hana teusok nyawöng. Nyang keujeuet nyan na mak woe. Nyoe woe bak mak saboh macam. Aneuk ilhèe. Peurumoh saboh, lakoe saboh, limong. Peunoh Nmax. Hana pat duek. Ipuwoe keu mak uni bih saboh pak. Uni bih 2 ribèe teungoh saboh pak. Rumoh mak 4 malam. Breuh mak sikampang limong ipajoh. Aneuk pih hana batat. Teubèe ka abéh wiet, bong plam ka abéh ipot, boh rambot ka abéh wiet bak. Nyan watèe jak woe, lakèe manok lam dua boh. Geukheun lé mak, nyoe haji ukeue bèk kawoe lé. Kawoe kah ka meutamah, hatang kana abéh ka pajoh. Puwoe uni bih 2 ribèe teungoh pangkai, abéh tamak sikampang. Bèk meunan tanyoe woe bak mak. Aci puwoe kuéh-kuéh nyang mangat bak mak. Nyoe watèe trok ngon-ngon seudia ie susu, bolu kukus, adak leueng amba lom nyoe trok ngon-ngon sabe-sabe kantô. Watèe trok mak teuh tika gèt ôn bom nyoe nyoe. Aneuk teupah teupeung kureueng malo, gèt tameudeueng ma hai bako. Mudah-mudahan droen bèk lagèe nyan ngon ureueng syiek mak. Hah? Gaséh sayang keu mak. Meunyoe troh ngon hana nyoe kipah angén nyang ka gaya asèk-asèk, meunyoe trok mak pih tasèk keudroe teuh. Pane meunan keu ma keu ayah. Gaséh sayang ma ngon ayah. Nah, dua com mulia com mak. Nyang keulhèe, com peutinggi, com jaroe raja. Com jaroe camat, jaroe wali kota, meunyoe na amplop. Na amplop soe com. Nyang keupeuet com ibadat, com batèe aswad. Nyang keupeuet com ibadat, com batèe aswad. Pat batèe aswad? Bak pintoe Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng com batèe. Ramé teureubah honda. Kon batèe reubah honda, batèe aswad bak pintoe Ka'bah. Nyang keulimong com syahwat, com wanita, nya nyang hanjeuet. Ha, berarti limong boh com-com. Maknanya yue com mak, nyang muda-muda gaséh sayang keu mak. Tanyoe nyang ka lheueh kawen nyang mantong mak, sayang keu mak. Nyoe lakèe meu'ah ureueng syiek beuh. Kon lôn reudah droeneuh kon, tapi kamoe nomor satu ibu, nomor dua baru isteri. Kamoe leubeh mengutamakan mak. Nyoe nyang ladôm lakoe mak hana yum lé. Nyang inan sakét that. Padahai nyoe teungoh lé. Watèe na cok gaji, bloe gleueng keu peurumoh, bloe euncien keu peurumoh, taloe jaroe 10 manyam, meueuncien 3 manyam, 4 manyam, meublét-blét, subang, taloe takue, bajèe keubayak-keubayak, silop mewah, puwoe rumoh mak uroe raya, mak geukalon ateueh jaroe peurumoh, cukup seudeh. Geungieng lé mak, "Ya Allah, sifeuet kureueng buleuen kukandong, kupeulahé dih, kujaga, kurawat dih. Ka ganteng kawen ngon aneuk inong nyan. Meuh bak jaroe peurumoh meusapat. Kok sakét? Bak jaroe peurumoh, taloe jaroe 10 manyam, meunciem 4 manyam. Nyang cukôp sakét, bak jaroe mak karét ikat saka. Cukôp sakét. Sakét that. Masa teuh ureueng kandong, ureueng peulahé, ureueng peususu, teuh ureueng bibu, ureueng seumanoe, karét ikat saka, sikrek ijo, sikrek mirah. Ka meusupet jaroe mak. Bak jaroe peurumoh meublét-blét 10 manyam. Makanya lakèe meu'ah mak. Droeneuh meunyoe jeuet keu peurumoh nyang mulia, cukéh lakoe, "Bang, suet meuh jok keu mak." Baroesa neuturi lôn bang peutuah. Gohlom peunah kuseuleueng bu droeneuh bang. Dak rumoh sakét pih kon lôn tulông peurawat. Gohlom peunah kupeusôk pampers droeneuh bang, gohlom. Gohlom peunah kubloe pampers keu droeneuh, gohlom bang. Malah pampers lôn droeneuh bloe bang. Tapi ma ngon ayah bang nyang gaséh sayang droeneuh bang. Meunyoe hana neucok euncien nyoe neupeusôk bak mak, cok euncien peubloe keudeh. Hana kutem sôk ilôn. Nyan lagak that peurumoh. Nyoe ka meunan. Mlek-mlek that bak jaroe mak ah. Tanak agam jok. Meugeunyueng jok. Bék meunan. Tanyoe ureuëng inong gaséh sayang keu lakoe. Sayang keu kamoe lakoe ka hana meuda I love you, I love you. Sayang keu kamoe lakoe peugah kamoe ngon mak bék sampai durhaka gara-gara droeneuh. Nyang ladôm taneuk jok keu mak dan talum-lum mak peurumoh lé. Ék kalon, ék kalon, ék kalon. Yo, entah malek mot. Ikeue peurumoh jok 1 juta. Mak, bak péng. Singoh tatawoe rumoh, pèk-pèk ju. Peutah muka hana teuplah. Ka bak kujok péng keu mak 1 juta hana teuplah muka. Nyoe rumoh ka duek padub cika kilometer padub rumoh. Rumoh kupeugöt boh manok, kubloe breueh, kupuwoe bajèe, kubloe encien, kubloe silop, kubloe péng kujok, yong ma kubloe, geusok kubloe, dispenser kubloe, peurabot kubloe. Sofa kubloe, spring bed, kutarek AC lom. 1 juta kujok péng keu mak ka peukrok-krok muka ngon lôn. Mak Iron soe neupiléh? Oh, soe kupiléh. Aci ulang sigoe teuk, aci ulang sigoe teuk. Donya ka ubé sandeng, ci keureuléng beutrok Aceh Utara. Bék ka pike watée hana kah inoe rumoh hana laén. Adak tabeue-tabeue keunoe na awak tem. Ha, maka jih tanyoe ureuëng inong bék ekstrem that. Watée jok lé lakoe 1 juta keu mak tanyong, "Bang, 1 juta neujok keu mak, ék sép." Ha. Tapi cara teumanyong beujeulaih, "1 juta ék sép," nyan teubuah. Nyan meugeunyieu ujong. Taturi jih meunyoe bahasa meugeunyieu ka meugeunyieu taturi. Makanya nyang peureulée peugah, sayang keu mak, sayang keu ayah, nyan punca keberhasilan. Nyan, surga di bawah telapak kaki ibumu. Nyan, Aminah mengandung hana rasa sakit. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Iron pi ayah lakoe-lakoe hargai jasa peurumoh. Iron peurumoh hargai jasa kamoe. Kamoe pi keudroe göt that cara meujaga. Deungon kamoe agam pi watée pajoh bu meurumpok ôk bék ekstrem that. Teungoh tapajoh bu ka ôk lam bu. Itanyong peurumoh, "Peue na, Bang?" "Beuneung layang." Peurumoh licik ikalon, "Ku ôk lôn agoe." Ôk bangat, kong, pane ôk kong, kong. Mai tam agok beuneung barô. Kamoe tueng até peurumoh sabab capek. Capek hék peurumoh imagun. Seunang até peurumoh, "Ya Allah, suami lôn, dum ôk lôn hana geupeuna masalah." Meunan. Idon pi meunan ngon kamoe. Watée kamoe puong kot neutanyong sikrek. "Abang, kiban lôn peugöt eungkôt jreubok nyoe, lôn sambai, lôn crôh, lôn tagun, lam sang keueung." Isok lakoe, kacok, kaculok lam kulkas deh. Sineuk eungkôt ka tanyong beutroh keudeh peulak. Berarti ka neutuoh akai lakoe, berarti lakoe hana galak teumanyong. Maka taturi lakoe ka 10 thon ngon nyan. Singoh bèk tanyong lé. Iji model-model lakoe hana tatuoh lakoe, pane na sama mandum. Ladôm lakoe beutateumanyong. Ladôm lakoe tapajoh bu beutaduek sampéng. Beutakusuk-kusuk, lôn tamah bu, lôn tamah ie. Na lakoe manja meunan ladôm na. Ya ladôm lakoe taduek sampéng, ka minah keudeh keuneuk pajoh bu lôn. Binéh gok pajoh bu, gok-gok untuk bu. Na macam-macam model lakoe. Bèk na peusama, bèk. Nyang keujeuet udép bèk bandeng-bandeng ngon gob. Lagèe ka geubi lé Allah lagèe nyoe ju. I kamoe agam jaga wibawa droeneuh, i droeneuh jaga wibawa kamoe. Sama-sama saling menjaga dan menutupi. Boh ka lé mak, lôn keumeung peugah, Aminah mengandung hana rasa sakit. Yang kedua, Aminah watèe geupeulahé Nabi hana bersimbah darah. Tidak, kering. Kering. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe beumeutamah galak keu Nabi kan, beuseuring neubaca Lamyah Talem, Khatutaha Mutlaqan Abada. Na tom baca? Pat. Nyoe na baca droeneuh kuat kan? Baca. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Hati Nabi hana tom teungeut, Nyang na teupet cit kulét mata, bayang neuh taneuk jak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa, óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nyan Nabi. Nabi meunyoe geujak ngon ureuëng panyang, panyang ureuëng 2 meter. Jak ngon Nabi, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang 1 meter 70. Panyang Nabi sipaleuet. Ci coba bayangkan. Geujak ngon ureuëng 2 meter, panyang Nabi sipaleuet. Geujak ngon ureuëng panyang 1 meter 70, panyang Nabi sipaleuet. Nyan Nabi Muhammad. Tanyoe tajak ngon ureuëng panyang, tu'ét tanyoe. Tajak ngon ureuëng tu'ét, panyang tanyoe, hana jeulaih tanyoe ureuëng. Nabi beurangkasoe geujak teutap leubeh Nabi sipaleuet, nyan Nabi. Nabi putéh. Putéh Nabi. Putéh kuneng Nabi, putéh mirah Nabi. Tapi putéh-putéh Nabi hana deuh urat. Nyan Nabi Muhammad. Nabi putéh, tapi hana deuh urat. Abu Lahab putéh cit. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng. Ganteng that Abu Lahab. Kulét Abu Lahab meunyoe geujak lam seupôt deuh, nyang ban putéh Abu Lahab. Lam seupôt geujak deuh kulét, nyang ban putéh. Tari Abu Lahab, tapi akai brok. Tari brok akai. Geuyue nyang putéh-putéh brok akai, cucoe Abu Lahab. Tanyoe kan, nyoe dua krek tuleueng ah. Ha. Sikrek tuleueng sumsum, sikrek kon. Nabi sikrek tuleueng nyoe. Maka jih keukuatan Nabi 1:2. Keukuatan Nabi 1:2. Nabi, ôk Nabi hana lurus, hana keureuteng. Meunyoe kheun tanyoe, bergelombang patah manyam. Meunyoe taceurita ôk Nabi, habéh-habéh. Malah soe nyang deungoe teuceungang. Meunyoe taceurita ôk Nabi. Tapi meunyoe taceurita ôk tanyoe, han ék deungoe lé ureuëng. Itulah Nabi Muhammad. Nabi, lam jaroe Nabi teubiet ié. Lam ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ié. Watée nyan ureuëng haus, "Ya Rasulullah, kami haus, kami tak punya air. Ya Rasulullah, kami haus, kami tak punya air." Kheun Nabi, "Cok cawan." Geupasoe jaroe Nabi lam cawan. Iteubiet ié lam ceulah jaroe Nabi, seb geujieb ureuëng 500 droe. Ié lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na cit teubiet ié, nyoe na bucoh. Watée ka keumong-keumong, tacok peulinti, tacop, iteubiet ié. Ha, ié lam jaroe tanyoe masen taduek ngon ureuëng. Lam jaroe Nabi teubiet ié. Makanya Nabi watée geupeusijuek Saidina Ali deungon Fatimatiz Zahra, watée geupeukawen. Geucok ié Nabi, geucaluek Nabi. Geupasoe jaroe Nabi lam ié, geucok ié geuplè di ateueh Saidina Ali, Fatimatiz Zahra. Inan asal peusijuek. Teuma Teungku inoe peue hana geucaluek? Meunyoe tacaluek inoe hai theun gob. Makanya ureuëng sigohlom peusijuek ka ikalon tanyoe ho taculok jaroe bunoe. Nyang keu Teungku nyan ho geumét jaroe. Nyoe kupasoe ié, plè droe, hai wat droe. Makanya watée geupeusijuek tanyoe inoe geukias lé ulama. Nabi geucok tafaul bak ié. Lagée ié leupie, meunan beuleupie Ali deungon Fatimatiz Zahra. Maka ulama geuseutôt teuk nyang gét-gét tabiat. Geuseutôt bak kayée nyang gét tabiat. Putra-putra geuboh lam keusijuek. Ci jaweueb. Bèk ilée, hantom sijuek nama? Hana. Ka göt. Na ju keudeh. Bèk teungiek-ngiek gob. Igob mandum na keusijuek. Teuma doa keusijuek apai? Hai Teungku, ka lheueh mumè keusijuek, hana soe peusijuek, hanjeuet geudoa. Rabbana neubaca. Man phon peue tacok, phon neucok breueh padé. Neucok breueh padé neumat-mat, cit hanjeuet neudoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Neubaca beuleu bacut bèk bagaih that habéh doa. Bèrèh that neubaca, "Bismillah, Rabbana." Neucok breueh padé neuplè tu. Hanya neucok ié nyang na teupông tawar. Rabbana lom. Hai sabab hana na pai doa. Bismillah, Rabbana. Neubaca Rabbana meulapan goe. Neucok ié nyan, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Maka jeuet neuseuleweuet. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Meulhèe goe. Neucok beulukat. Nyang keulhèe, "Rabbana" lom. Tapi bèk rayeuk that neukheun, neukheun that. Peudoa doa asal nunggu. Bèk deuh deungoe gob. Alèh cok beulukat ni pajoh bak ureueng seuneuk. Ka beudah. Abéh ka seuneuk na duek. Ijak po rumoh kai peureuga amplop. Ban woe rumoh lhèe coh. Ban tapuka lhèe coh Rabbana. Hah? Hai nyang ka keumental ilèe. Singoh ka na ureueng jak seuneuk ka payah, payah jak bak dayah abana. Nyoe beuna keumah lé nyoe. Geutanyoe ramè ka ureueng peusijuek nyoe, peusijuek peue doa tabaca. Manyang ka na Rabbana mandum. Mang peujak Rabbana, hana jok laén. Hai mak, nyan Rabbana, doa nyang hantom geukeubah Nabi nyang keu Rabbana. Bèk neupiké rendah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Paga doa nyan. Nyan jun baca ju Rabbana teusijuek gob. Tapi meunyoe ka geupeurunoe lé gurèe, nah, watèe cok breueh padé seulaweuet, karena breueh padé jeuet bak Nur Muhammad. Watèe neumat breueh padé, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam." Nah, watèe mat teupông tawar teungku, ié nyan, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahan amman ghadakan dabakan mujalilan daiman ila yaumiddin, salamun qaulan mir rahim." Salamun qaulan mir rabbir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Peusijuek peue? Kadang peusijuek haji, "Allahumma hajjahu hajjan mabrura wa sa'yahu sa'yan lan tabura wa tijaratahu tijaratan lan tabura wa ibadatahu ibadatan maqbula." Bèk teuk peusijuek ureueng haji meubaca doa hamil. Ureueng teuk peusijuek na ibeuet. Miwa, hamil lôn hayat haji lom. Tunju sama cit. Bèk meunan. Meunyoe kira-kira hana jeuet, ka keu Rabbana lom aju. Meunan. Oh, ka ilèe. Jadi, watèe tacok lam taboh lam keuseuneujuek, naleueng sambo. Nyan mak? Naleueng nyan tabiat jih saba. Saba, naleueng meutumpôk nyan saba. Neu khueng ujeueng dak tabloh-bloh lagèe sot sabe-sabe jih. Ya kan? Lagèe naleueng nyoe saba, meunan beusaba ureueng keunong keuseuneujuek. Ha, meunan. Man teungku geuboh ôn gaca, ôn gaca ubat. Teungku geuboh bak pineung, bak pineung cèt nyan. Tabiat bak pineung, watèe ipot angén tiga jareueng patah. Goyang sagai bak pineung jih, hantom patah bak pineung. Watèe ipot angén goyang, goyang, hantom patah. Lagèe bak pineung ipot angén tiga han patah, meunan bèk goyang watèe meukawen iduek keudéh u Sungai Raya, watèe diupat lé gob hana goyang mubacut, hana goyang, hana patah-patah. Ladôm na peurumoh watèe ka imeukawen jak duek gampông gob, lhèe pui kheun lé teutangga, "Katok, tan dara barô, pijot panyang hana göt." Nyan iwoe linto ka ngadu. "Nak peue lôn ngon ta? Duek lé ngon meuneupui keu ngeulông. Ngeulông piyueb, ngeulông mitam, meuneupui keu ngeulông. Ngon kuduek lé ngon inta lôn lam salom." Ah, berarti dara barô hantom keunong bak pineung. Nah, adak meunyoe keunong bak pineung han goyang. Pulom. Teungku na geuboh bak leubue cèt na ka? Ôn leubue watèe taplè ié han idong ié. Lagèe ôn leubue hana idong ié, meunan bèk na deundam lam até ureueng keunong keuseuneujuek. Hantom deundam ngon ureueng. Teuma teungku geuboh méuh. Biasa na geutiek méuh. Ting. Tabiat méuh galak gob. Na ureueng na galak keu méuh? Na ureueng pungo. Hai ureueng pungo pat galak keu méuh. Nyang keu nyoe persoalan tanyoe karu ngon peurumoh sabe nyang keu wab nyan. Asai tawoe ngambek, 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 peue han ngambek ilèe. 14 thon ka tameukawen, inoe hat uroe gohlom na meusimanyam bak jaroe. Soe han ngambek. Aci cok mè bak toko méuh. Plak tapeutroh dah, heh, deukém. Peue jeuet inoe na peutroh abang? Na gaji lôn cok 4-5 juta. Piléh aju. Nyang padub, simanyam dong. Pak kheun piléh sang lhèe manyam. Ha, nyan teupeuleuh, insya Allah. Meusigoe minggu teupeuleuh. Nyang keu nyan, wa ngambek-ngambek ngon nyan. Pai tasok encin lam keurupuk cinta sabe, han keumah. Bokai lé. Tabiat meuh galak gob nyoe. Lagèe meuh galak gob, singoh ho lai meukawen, seunang gob. Na ureueng model nyan, ho lam geuduek seunang gob. Makanya tanyoe seugôt-gôt ureueng, kun kalbak pisang, wala takun kalbak jeuladang. Kon hadih nyang bèk na phai. Irasa ka kun-kun na phai mandum. Kun kalbak pisang, wala takun kalbak jeuladang. Jadi kamu sebagai pohon pisang, jangan jadi kamu sebagai pohon jeuladang. Pohon pisang dari akar bermanfaat sampai ke ujungnya bermanfaat. Ukeue jeuet keu ubat, bak jeuet keu gulèe, até jeuet keu gulèe, bak jeuet keu rakét, jeuntông pisang gulèe pliek, boh pisang putéh jeuet keuripèt, kulét pisang jeuet jok kaméng, até masak jeuet cur pisang goréng. Alian pucôk pisang jeuet balot timpan, ôn kurusong balot eungkhui, ôn pisang balot bu, pucôk pisang, dumpeue manfaat, trok bak peuleupeuk pisang teupeu-teupeu neumiet hana jak gula. Ha, tu manfaat. Bak jeulatang pucôk keunong gatai gob meusaboh gampông. Makanya beujeuet gata lagèe bak pisang, bèk jeuet gata lagèe bak jeulatang. Maka geubohlah, peue ta geuboh? Meuh. Ha, lagèe meuh galak gob, meunan beugalak ho lé duek. Nyang keudua, tabiat meuh teutap. Nyoe teutap meuh lam Gunong Geumpang, Gunong Tangsi. Hantom itrön keunoe, idéh. Nyang keujeuet lagèe meuh teutap, meunan beuteutap hana kuat jak. Adak meumalam nyoe hana trok keunoe. Singoh uroe tatanyong beuklam hana neujak goe, lagèe meuh. Ka London mitasi nyan. Masa bak buet taat hana meujak. Itanyoe pih aneh, teupeurayeuk uroe lahé Nabi han deuh teuh. Bai puka pasar malam poh 12 gohlom woe. Muwék-wék, muwék-wék. Hah? Ya, meunoe kai lé. Jadi, boh ata nyan. Peue ta geuboh lam keuseuni jeuet? Bak bungong. Bak bungong ie mata Siti Hawa. Nyan antara-antara laén. Maka lôn peugah bunoe mak, Nabi watèe geusijuek Saidina Ali Fatimah Zahra geucalok, karena jaroe Nabi leubeh mulia daripada bak-bak kayèe. Karena lam jaroe Nabi na iteubiet ie. Nyan Nabi. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Nabi hantom nguap, hana seumeungup Nabi. Bèk lé na teungeut neukama. Nam karat neuwoe? Hana, ék neuduek. Pak ék duek gob dong. Salah droeneuh han duek dong. Hak kujak duek kursi Syahrini. Padahai ka bunoe ka hawa kuat duek. Tapi hana pun, teusatu teuduek keudroe kadang. Bukai lé. Oka lôn peugah. Nabi tak pernah nguap, tak pernah nguap Nabi. Tanyoe? Ben peugah hana. Tiep haba bebe guda Nil. Wuh. Bèk ilèe, watèe nguap peue ta baca? Watèe nguap peue ta baca? Pane astagfirullah. Na desya nguap? Hana, pane na desya nguap? Nyang baca astagfirullah na tujan? Meunyoe tanyoe lam gampông jak peungon-peungon ureueng agam EU. Asai kana ureueng agam EU kana yub bak randeh neukoh. Nyang peubuet ureueng inong yub bak u. Bèk lé, ureueng EU na geusok legging? Hana kan? Nyang peubuet ureueng inong yub bak u. Hana malèe kalon-kalon. Aneh ureueng inong inoe. Asai na tandeng-tandeng bola cit kana ureueng inong lam lapangan. Kadang lam lapangan ka pulop, ka pulop. Nyoe na lôn kucok lampang pasoe pang. Ah, jijak-jak ureueng inong keunan. Kamoe ureueng agam main bola, u luwa teutuot musoh. Masa ureueng inong jak kalon-kalon aurat kamoe? Mana desya main bola teungku? Desya ngon hana desya takalon ilèe. Nyang peutama, aurat kamoe agam antara pusat dan lutut. Berarti meunyoe ateueh lutut, berarti desya. Berarti inan desya kamoe agam main bola bak deuh aurat. Nyang peutama. Nyang keudua, bola kan bulat kan? Pane na bola peuet sagoe? Bulat. Lam bola kana angén. Nah, Angén nikmat. Angén nikmat. Meumaté lampu mantong pih teubiet luwa mantong angén nak pok-pok droe. Angén nikmat. Berarti uroe nyoe tatipak-tipak nikmat duna desya teuh. Duna desya teuh ka tatipak-tipak nikmat. Keucuali tapeugah bola beusodo. Seumén tapeugah beubulat seumén. Ha, tajok bak awak meu'en Piala Dunia. Nyan adak Ronaldo sipak, dua gol sipak jak woe. Nyang keujeuet ka tatipak-tipak angén, nyan preh trok ayah angén. Ayah angén, angén puténg beuliong nyan, angén tornado ka ayah angén nyan. Nyang keujeuet luwa nanggroe nyoe kiban angén-angén tornado nyan. Nyang keujeuet hana peue main-main ngon angén nyan. Keujeuet ureueng jak laôt geuteunak angén watèe ipot bot geuh. Hanjeuet main-main ngon angén nyan. Nyan tatipak-tipak angén nyan desya teuh. Hai Teungku, ulôn hana kusipak, kulonton di luwa. Meunonton hana masalah, tapi tanonton bala bèk sampai tinggai nyang peureulèe. Nonton keurilek. Hai meuseu inoe hat na bola dunia inoe hat. Jadi nonton. Mang ka abéh dah kupeunan abéh teungoh na pura buka meuté meu'en si. Mang ka ipeugah haji talo, talo sinyoe talo meunang, boka talo meunang jih puta laba tanyoe. Keucuali tanyoe na tameu'en judi, ya inan baru main tanyoe, pane main judi nyoe na ilhab teuh. Hana ilhab deh, boleh nonton bola sagai deungon gibai plueng kabeh. Mai ron teungku nonton, nonton si piang uji. Bèk bak keudè tu ureueng laén kon bola nonton lom. Meunyoe lôn kuat duek bak keudè kupi nonton bola, awaknyan ilôn di TV, awaknyan teulheueh yue. Mubuet. Maka jih ureueng-ureueng nyang na geubi lé Allah keuleubihan bacut, bèk tapeubuet dikeue ureueng jahé. Karena icok patrum jih bak tanyoe teuh. Walaupun tanyoe galak teuh, tapi tapindah teumpat. Nyan meunan. Mai tanyoe keunan keudroe teuntu kadang. Bak kon tameu'en na teutap bayang keudroe. Ah, nyang paléng peugah aneuk muda, aneuk muda nyoe hana galak main-main judi nyan. Ulôn main-main chip, beuôt tan galak, meusigoe-goe bak tulak-tulak. Ilôn ka muda sayang kuat droe. Makna sayang na neupeu, teuh lôn woe-woe ceuramah poh 3 malam teuduek bak keudè kupi meunoe. Sayang. Ka poh 3 sayang. Ulèe teuôk ngon ulèe droe han turi lé lhèe boh ulèe. Sayang ku. Tapi insya Allah aneuk muda, aneuk muda tanyoe hana. Nyoe kan asai na kafe-kafe nyang barô nyang model gantung-gantung pueng miri angkée nan duduek. Ilat-lat raga ya teuh angkée nan duduek, bobo lampu le angkée nan duduek. Aduh maén dia nan. Angkée nan buet tu ureueng malam. Ya Allah. Nyoe treuk malek mawak geutarek nyoe inong bagi mai lé. Nyang keujeuet kon na masa jih taubah, taubah bacut-bacut. Nyang keujeuet aneuk muda beuseuring tajak bak peungajian, watèe seupôt taikot jamaah. Oh, kudeh tateumé teubiet. Lheueh seumayang, taduek binéh-binéh teungku-teungku, tatanyong huköm dua krek sapo. Alèh nyan taseumayang Isya, seumayang Isya, peue dia unda jak udah. Jieb sangor dua boh. Lheueh keunong sangor, keunong martabak saboh. Telepon mak, "Mak, kupuwoe mi." Hai, kupajoh lé ka poh 12. Cit inoe hak ka saja ka tanyong bèk kupajoh lé. Kon mak hai, sak nyoe kuwoe meulasah mak, kujak keudè, kujak jép sangor, hana mangat badan cuma. Nyoe ék mak nak kupuwoe, hana payah lé ka teulat. Alhamdulillah, hana bepeng. Iji gob nyoe göt tato watèe si jeuet keu muda tanyoe paléng peugah. Watèe bak tanyoe tato. U meulasah tareumpok jak, beuet tareumpok, insya tareumpok, u keudè teumé teubiet. Bola teumé nonton lom. Pusah teuh. Mangat nonton lom ka teupeue dalu. Hana hék lé, hana hék tipak-tipak mija gob lé. Ah, meunan. Nyang peureulèe peugah tanyoe mak. Boh kai lé. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana nguap, tanyoe nguap. Nyang keujeuet watèe nguap baca a'udzubillah baca. Nah. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Na lakoe sampéng, a'udzubillah ka lhèe goe beuet tan. Nyan neucukéh lakoe sigoe bak rueng, "Hai lakoe bangai." Ha, kheun ju bangai nyang bèk puong keu enteuk. Hai lakoe meutuwah boh jantong até lôn, tabaca a'udzubillah kan meucéh bak baca Quran, tapi watèe nguap geuyue baca a'udzubillah karena babah watèe tahah itamong iblih. Watèe tahah babah jitamong iblih, maka baca a'udzubillah lakèe lindong bak Allah nyang bèk itamong lé. Maka hana tabaca-baca itamong sabe-sabe, maka muka-muka hi iblih. Na tuan baca? Watée nguap baca a'udzubillah. Nyang keudua, baca a'udzubillah lom. Pajan? Watée suara anjing bergonggong waktu malam, watée su asée teungoh malam meuraung-raung, bacalah a'udzubillah. Kenapa? Karena anjing berraung-raung dia melihat iblis. Watée asée ranggong-ranggong deuh kalon Iblih. Maka tanyoe nyang duek di rumoh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Baca a'udzubillah watée su asée. Pajan Teungku? Asée deuh dikalon Iblih. Mameusulong hawa keu Iblih, neumeurumpok ngon asée neulakée mata jih. Susah. Nyan, dua baca a'udzubillah. Nabi hana pernah nguap. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama. Nabi meuseumeungot, Nabi pita nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan. Nabi watée lahé hana bersimbah darah. Nabi. Makanya mukjizat yang kedua geubri lé Allah, waktu lahirnya Nabi tidak bersimbah darah. Yang ketiga, Nabi watée lahé ka lheueh meukhatan. Nyang keumpat, Nabi watée lahé teusungkur sujud. Meusujud Nabi. Geubeuet ulée u langét. Bercahaya langét. Iteubiet lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi geutanyong umat tiga teumpat. Waktu lahir, waktu bangkit, waktu sakratul maut. Geutanyong umat Nabi. Dan akhirnya yang kelima, mukjizat watée lahé Nabi, Ka'bah dimusu. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Peuet boh sudut Ka'bah bak beungoh lahé Nabi bersuara, imusu Ka'bah. Ka'bah batée, hana babah, hana gaki, hana ulée, hana jaroe, hana lidah, tapi imusu beungoh lahé Nabi. Lat batat kayée batée seunang beungoh lahé Nabi. Makanya uroe Maulud geuyue meuseulaweuet beubanyak-banyak. Ka lheueh Maulud? Ka lheueh, mak? Ka lheueh. Na seulaweuet. Ureueng inong sarak bungkôh bu. Sallallahu ala Muhammad. Teungoh bungkôh bu. Na lakoe sampéng. Boh iték hana kaboh. Sallallahu alaihi wasallam. Keureupuk mulieng bai tinggai. Sallallahu, adoh bah ba lakoe. Iji meunyoe neutem seulaweuet kan, meusarat nak cot ôn pih jeuet. Neucok tukok, neucok sikin bak ujong tukok nak cot ôn lam lampôh. Ya Nabi salam alaika. Ha, bak bah seulaweuet ôn lam lampôh gob. Ya Rasul. Tasupot bèk lok kupiah. Masak seulaweuet lagèe nyan. Ah, banyak seulaweuet. Bèk lé, inoe na dikit-dikit, mak. Ah. Noe lakèe idin duek lé siat, ka meuri gaki bacut. Nak na meudike noe, mak? Nah, watèe undang dike, nyang nyoe-nyoe ureueng baca dike, bèk nyang kon-kon. Ladôm dike meukeuleuh mantong. Lagèe awak nyoe beuet malam puasa. Qalu wa ta'buduna. Ngieng jeueng ka poh 4, kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo ka jeuet beudôh jeueng ka poh 4. In, ka ibeuet lom. Sikhan beuet, sikhan peunguman. Awak meudike na cit lagèe nyan. Phon meudike lé siat. Aléng ka duek jiyue. Tarék lagu. Riyeuk ka bica. Lakèe lé riyeuk, basa ka di teungoh meuho plueng dum. Am deh ka meudike lé enteuk meulagu. Hana wada' syik fil makan. Makanya uroe Maulud banyak berzikir. Pakon? Ka'bah dimusu. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50 ribèe goe. Makanya tanyoe banyak seulaweuet minimal beuna 300 goe lam siuroe. Beuna 300. Tabagi aju saboh watèe seumayang 60. Berarti 60 kali 5, 300. Beuna lagèe nyan. Selawat keu Nabi. Kepada Nabi, siapa yang banyak berselawat kepadaku, itulah yang lebih dekat denganku pada hari kiamat. Nyang keulimong. Nyang keenam, mukjizat geubri lé Allah watèe lahé Nabi, Halimatus Sa'diyah salah saboh payudara beliau tumboh balek. Awai hana payudara nyang siblah, entah wie entah uneun, wallahu alam. Watée geupeususu Nabi, tumboh balek, mukjizat geubri lé Allah bak Nabi Muhammad. Nyang keutujoh, mukjizat geubri lé Allah watée lahé Nabi, Iblih sigohlom lahé Nabi ék-ék treun u langét jak lom rahasia malaikat. Sigohlom lahé Nabi. Naik-naik turun ke langit. Iblih jak lom-lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi, han leupah. Iplueng syaitan ngon jén jak keulileng jak ék u langét, han leupah, dudoe ilapor bak bos. Bos, peue? Han leupah lé u langét. Bék kapeugah ngon kon, tiep beungoh kaék barokon. Peue kapeugah nyan? Beutôi bos, han leupah lé. Barokon asai taék tumboh, nyoe ban taék tamplup u rot lom. Peue jeuet? Seubab hana kamoe teupeue. Kheun Iblih sikeulileng. Ciwet siat mandum. Ibeudôh jén ngon syaitan miwet teuk. Man saboh nyan tumboh iwet u Makkah. Ikalon Makkah, tumboh cahya u langét. Rupanya Nabi Muhammad lahé, tumboh cahya u langét. Iwoe Iblih, iwoe syaitan ijak bak Iblih. Bos, Iblih, peue na? Di Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Tanyoe hana lé ceurita. Han leupah lé u langét. Nyang keu beungoh nyan dikli Iblih ubé raya ikli. Maa ikli Iblih. Ya, nyang keujeuet, watée ureuëng buleuen Molot talakée péng 50 tamolot geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Meusti jak aneuk muda, "Pak Wa, péng 100 keu Molot," weueh geuh, hana payah lakée lé ka meusoe. Ata nyang weueh-weueh beungoh lahé Nabi ka meusoe. Insya Allah tanyoe mandum hana pernah sedih. Watée lahé Nabi beurasa bahagia dan senang, makanya iteubiet péng untuk maulud. Geucok Nabi Muhammad lé Abdul Muthalib geupeulingka Ka'bah. Ha? Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Geupeulingka Ka'bah. Nyang keunan keuh asal mayun. Kana cok sinyak pih layun. La ilaha illallah. Ah, mak jameun. Mak inoe pat lom. Nyoe mak jameun. Salatullah, salamullah. Mak jameun. La ilaha illallah, kalimah thayyibah aneuk beukaita maté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam haté. Mak jameun. Mak inoe, cok aneuk éh ju. Tamaneuk pih lagée nyoe. Alah, hana teuôt aneuk, boh tayue teuma. Cok nyoe, ayo, la ilaha illallah, ayo, hai, mi'ong, mi'ong, la ilaha illallah, cok sinyak, cok sinyak, la ilaha. La ilaha cok mi'ong. Pak meutuléh la ilaha cok mi'ong. Teungoh mayun, teungoh paham, la ilaha illallah. Lakoe kawan kita, la ilaha illallah. Kalian baca bu. La ilaha illallah. Bu lah nyang ma. La ilaha illallah. Angkot lam hari dua krak nyang beunuang mandum tiak-tiak sirek. La ilaha. Kiban cara mayun lagi. Banyak selawat. Cara mayun jeuet selawat. Ya Nabi, salam alaika. Cit jeuet meunyoe neutem. Nyoe kon, cok nyoe peuéh layon, seukok bagi dua, seukok bagi dua, seukok bagi dua. Nyoe seukok-seukok bagi dua. Kenapa seukok-seukok bagi dua? Akan kon inoe lom, aneh-aneh tanyoe, maken donya karab kiamat nyang kon-kon taphai. Cok aneuk peuduek layon, jika kau melihat aku begini. Apa dah pernah aneuk? Ya Ilahi. Mudah-mudahan mak-mak nyang na ikeue lôn hana model nyan. Neumeuseulaweuet mak meutuwah. Aci banyak seulawat. Seulawat. Seulaweuet kan banyak bunyi jih. Salatullah, salamullah. Dalam, tala'al badru alaina. Dalam, ya Nabi salam alaika. Banyak bunyi seulaweuet. Cuma nyang dari Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cuman dalam tasyahud, tamah Sayyidina boleh, tak tamah pun boleh. Jadi bèk gadoh mupake bak tamah-tamah Sayyidina, han teumé meuseulaweuet. Nyang tamah Sayyidina pun boleh, tak tamah pun boleh. Karena Nabi pernah geupeugah keudroe Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulèe aneuk Adam bak uroe kiamat. Maka Nabi pernah geuseubut droe Sayyidi. "Ana sayyidukum," aku sayyid, sayyid kheun Nabi. Maka tamah Sayyidina dalam tasyahud boleh, tak tamah pun boleh. Nyang tak boleh, tak salawat. Nyan sagai. Geutanyoe cuma nyan bak tamah Sayyidina sampai meudawa mirah punyueng-punyueng bak keudè kupi. Imam Maliki, Imam Maliki, guru Imam Syafi'i lom. Guru Imam Syafi'i. Imam Maliki, watèe ureueng geujak bak Imam Maliki. "Assalamualaikum ya Imam Maliki." "Waalaikumsalam. Ada apa?" "Kami datang kemari, ada keperluan sama Imam Maliki." "Perluan apa?" "Kami ingin menanyakan satu hadis." "Bacalah hadis kepada kami, hadis Rasulullah." Kheun Imam Maliki, "Tunggu sebentar, tunggu sebentar." Rupanya Imam Maliki geutamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geupakèk bajèe jubah. Jubah gamis, karena ureueng Arab dua lapéh pakèk bajèe. Jubah nyang dalam, gamis nyang di luwa. Pakèk imamah lom. Surban. Surban. Geuteubiet Imam Maliki u luwa. Teubiet Imam Maliki baru geuduek. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebatas geubaca hadis Nabi, sampai pakaian geucontohkan pakaian Nabi. Nyang keujeuet geutanyoe nyang muda-muda, ka han ék tapakèk jubah tiep uroe, watèe jak Jumat tapakèk. Watèe jak Jumat. Watèe jak tarawèh. Watèe jak tarawèh aneuk muda keunong jubah sapoh-sapoh. Kupiah tan. Allahu Akbar. Nyan aneuk inong galak, ka paloe, ka malem abang nyan. Padahai jubah nyan iwoe tarawèh, jubah thot. Minimal beuna tacontohkan bak pakaian Nabi. Droeneuh ureueng inong sayang lôn kalon droeneuh ureueng inong. Droeneuh mak neubah pakaian, karena nyang mè droeneuh lam syeuruga singoh dikomandai Fatimati Zahra ureueng droeneuh. Fatimati Zahra that peumalèe ureueng. Malu that-that Fatimati Zahra. Sampai Fatimati Zahra saboh uroe geuduek ikeue rumoh deungon Asma bin Umais. Tiba-tiba lewat ureueng nyang mè janazah. Geuklik Fatimati Zahra bersangatan geuklik. Sampai geutanyong lé Asma, "Wahai Fatimah, kenapa engkau menangis? Tidak pernah aku melihat engkau menangis seperti ini, ya Fatimah." Geujaweueb Fatimah, "Aku melihat jenazah di depan mataku." "Ada apa dengan jenazah? Semua akan jadi jenazah." "Ya, memang jadi jenazah. Tapi ulôn, apabila lôn wafeuet singoh, apabila lôn meuninggai singoh, dicok jenazah lôn, dibalot deungon gapan, diba dikeue ureueng, malèe lôn, malèe lôn, dikalon leukuk-leukuk tuboh lôn, malèe lôn that-that. Malèe lôn that-that dikalon leukuk-leukuk tuboh lôn, singoh malèe lôn. Ibalot lôn deungon ija gapan, diba dikeue ureueng deuh mandum-mandum beuntuk tuboh lôn, malèe lôn. Ya Asma, lôn peusan bak droe, lôn wasiat bak droe. Jikalau singoh lôn awai wafeuet, lôn awai meuninggai deungon droe, neutulông peugöt peuleupah kurma, neupeugöt peuleupah kurma, neupasoe janazah lôn u dalam, bèk dikalon jasad lôn singoh lé ureueng, malèe lôn." Maka teujadi peugöt kurma peurtama bak Fatimati Zahra. Karena beliau geuyue pasoe droe lam kurma, malèe geukalon lé ureueng. Nyang jeuet keu inti mak, Fatimati Zahra ka meuninggai mantong malèe geukalon leukuk tuboh. Idi Fatimah tanyoe meumet-met hana malèe. Sadar mak, sadar adoe meutuwah. Nyang gadéh-gadéh, nyang ban-ban kawen, droeneuh teuh neujak bak pesta neusôk bajèe putri duyung. Di bajèe nyan ka seumpit inoe, ya Allah. Nyan kamoe agam nyang jak ilikot na nyang hana pajoh bu ka trong nyan. Ya Allah. Bèk ilèe, droeneuh mak nyaman ilèe dan pakai bajèe keutat nyaman na kiban lé. Meurasa kiban. Nyan kamoe likot na seungab babah, pakai seungab. Meucukéh ngon kama, bereh. Bereh, ha. Gara badan. Bereh, ha. Jeuet takeureuja, jeuet takeureuja lé. Ya Allah. Adék nyang gadis-gadis, hana guna adoe meutuwah neupakék bajée keutat, seuleubeuet keutat. Ayah, mak, tanyoe na ayah, tanyoe na mak. Ayah nyang mita nafakah, mak nyang kandong peulahé. Tapi sayang siribée sayang. Mak tanyoe ngon ayah tanyoe geutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun alad dayus," geutuléh. "Gata hai syeuruga hareuem tamong ureuëng dayus." Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe dayus nyan?" Istri, suami membiarkan istri dalam maksiat, dayus. Ayah dan ibu biarkan aneuk dalam maksiat, dayus. Adoe meutuwah, sayang keu mak, sayang keu ayah. Ka han ék tajok péng keu mak, ka han ék tabi beulanja keu mak, ka han ék tatingku-tingku mak tapeukeulileng Ka'bah, minimal ubah pakaian adoe meutuwah. Neucok keudeh bajée-bajée keutat nyan neuwoe inoe teuk neutot keudeh. Hana nyang leubeh droen pat toh. Meuseu neusok bajée keutat, iluweue keutat, peue teuma nyang ka leubeh? Teuh neuwoe u rumoh nam tamah péng? Hana. Neu watée geumpa tsunami baroesa kiban geupeuleumah lé Allah. Peue teuma nyang ka manfaat, peue teuma? Teungku malée ku kusok bajée gamis. Ilong sampai lôn ék peusawat, lôn ék feri, ngon jubah kujak hana soe payu treun. Meudeh kheun, "Pak, mohon turun, nggak bisa pakai jubah." Hana. Malah lôn-lôn han kutunyok ngieng até jih sabab jubah kusok. Malah taék peusawat, taék moto, ngon jubah biasa mantong. Malah dua lapéh lom. Hana malée lé lôn. Pakon? Peue hana malée? Karena lôn pingin mencontohkan pakaian Rasulullah. Ma mantuk kadang watée kutreun singoh meurumpok lé lam sa. Jeh. Kuasai. Iya. Malam jubah nyoe hana lé goe. Kan musang berbulu ayam. Kan jih watée dinas, nyoe kan dinas. Kan sigoe-goe jubah, maka jih minimal lah ureuëng inong pakék bajée-bajée gamis. Aci neupakék bajée gamis droe-droe mulia. Peulom nyang tem pakék cadar leubeh seulamat lom. Meuseu neudong poto neupakék cadar hana awak kalon poto droeneuh. 10 ôn neuboh bak HP meusiôn hai eu. Adak aneuk muda ipuka HP ngon ngon icukéh-cukéh ngon. Hai, ipelewat ngon. Ikeulengon hana keu eu goe. Aneuk mata adem tatusoe tan. Hai eu. Aci neudong poto hana neupakék jilbab. Siôn jeuet neudong. Ci peuduek bak HP. Siôn sijeuem. Ibalek-balek keu lam poto droe. Hu bulu. Hu hu. Hu leumoh, leumoh. Ipeuraya lé, ipeuraya. Ipubuet lé nyang buet ih. Aci neupakék cadar, peue tapeuraya meutateupeue tan. Makanya nyang pakék-pakék cadar cukup seulamat. Tapi meunyoe ka pakék cadar na payah puka dua pat. Nyang peurtama watée sujud salat meunyoe hana ureuëng agam, buka cadar. Karena watée sujud leubeh gét bék meutôb-tôb. Nyang keudua buka cadar watée trok calon linto lakée meukawen. Kadang ka ijak ngon mak tuan ipat dari Sungai Raya keunoe. Troh keunoe ka teuduek keuluwarga, trok ara barô pakék cadar, dikheun lé keuluwarga, "Aci adék buka cadar." Nyang buka, bék meuramah gob. Gob ka imé jeuleumé 15 manyam buka siat. Plak ibuka, pinsan linto sijeuem. Kon pinsan peue laén, hantom ieu baroe. Cukup tari. Oh ku ya Allah, tari that-that. Ikheun lé dara barô, "Ka jeuet lôn pakék lom." Hana peue maka jatah lôn pakék ju deh. Bak ubah jatah droe. Iji meunyoe gohlom mat jaroe malem gohlom, gohlom. Gohlom. Makanya nyoe keusalahan kamoe perangkat desa nyang keunan. Lheueh tapeuikat tunangan awaknyan theun desya tanyoe. Uroe raya jak cok u rumoh imé. Nyang peugah lom, ka imé tunangan, tunangan. Padahai meunyoe gohlom mat jaroe malem hanjeuet ba-ba nyang geutanyoe theun desya. Geujeuet oh nyang ka tanyoe keu geuchik, keu imum, perangkat desa, sekdes, han sép ngon gaji nyan keuneuk seupôt teungoh. Gara-gara lheueh tapeutunangan awaknyan tiep uroe jinthok tanyoe lam kubu. Ka jih neupeugah laju, "Padub na trép tunangan?" "Sithon." "Oh, hék ka jaga nyan droe kuan." Memang bak jak nyoe peugah nyoe kamoe jak peuék pageue. Jak peuék pageue mudah-mudahan bék na soe lumpat. Ji lalu rayu ilok. Ipan cara. Aneh na, inoe mantong tunangan ka lagée ka lheueh nikah. Nyan ban tunangan. Dan tajak-jak keudéh ulang thôn, keudéh peue, keudéh u laôt, hana taturi lé, toh ka lheueh kawen toh hana. Tapi meunyoe bak jalan taturi. Nyang puplueng-puplueng Honda 3 nyan peurumoh. Pane nyang polisi tidur masa boh negeri. Peurumoh likot, guthung, guthung, guthung lé. Broh sineuk-neuk rot likot. Takheun lé peurumoh nyoe lagèe nyoe ni jak sidroe teungoh. Tak jang kau jak lé pih. Boh saya jak sayang ngon lôn teuma kah. Nyoe ka lheueh kawen cit ka meunan jih. Nah, aci meunyoe gohlom kawen, tit, tit, tit. Rem lé. Ikheun lé awak inong, kok le-le geubang rem, ipukoh miong. Pane miong momong blah boh bak jalan nyan. Ata cit peureulèe beumeusak keudéh ukeue. Ha. Nyoe nyang gadih-gadih, nyang adék-adék malam nyoe teuduek inoe, malam teungoh, ka likot na. Na nyang teungeut-teungeut likot na gob. Ilôn nyang kudapatkan ka aneh lom di Aceh lôn kalon, nyang ka aneh lom jinoe, dak jeuet bèk lé dak meunan. Peujeuet inoe cewek mé Honda, cowok duek likot. Nyang ka brat teuh bak tapiké nyan. Keuneuk pupok rot likot, kutakheun idrop meutulông. Han kupupok, kon hawa lom. Bèk meunan. Nyoe aneuk inong mé Honda awak GAM duek nyan, um. Allahu Akbar. Nyan meuseu droeneuh adék-adék nyang gadih, seandai jih geukheun lé ayah, "Kacok lôn kamé bak posyandu siat." Ipeuék, duek. Bèk toe-toe that ngon lôn. Meunyoe yah hai. Deh likot duek lom. Di tanyong lé, "Dek, tadi adek siapa tu di belakang?" "Kakek." Kakek. Kakek. Neupreh teungoh watèe sakratul maut lidah teuikat teungoh. Keujeuet bèk main-main ngon ayah, bèk main-main ngon mak. Minimal adék-adék nyang gadis ubah pakaian. Iron mak-mak neuubah keudéh pakaian. Hana guna cit neusôk pakaian, sayang keu kamoe agam sayang. Itanyoe lakoe pih watèe peurumoh jak jak khauri sôk bajèe keutat neuhôi teukrek. Sut. Sut. Bèk ka lagèe nyan kah. Kuseumayang. Mong boh watèe. Kumeuratéb meukeubah-keubah babah. Boh musabah putôh-putôh sambông. Malah seumeujid kunak peugöt lom. Kuharab meurumpok syeuruga bak Allah. Tapi kah teuga that kapeubloe syeuruga lôn. Kapeuhareuem tamong syeuruga lôn gara-gara pakaian kah, wahai adék ureueng tuha. Trok até ku, kusayang keu kah, kucinta keu kah, tapi syeuruga lôn kapeubloe ngon bajèe kah. Sut bajèe nyan. Hana urusan. Uma bak hana urusan. Peue hana urusan? Mong blah manyam kumé, peue hana urusan? Mong blah manyam bak KUA, neumé lhèe. Teuiem lakoe lam kama lheueh. Iron mak ka, neusayang keu kamoe agam, neusayang. Neubah deh pakaian. Nyoe kadang teunak wék-wék seupôt, keunong kacamata saboh-saboh, lagèe ureueng keureuja peurontok likot. Nyan duek likot Honda, uem pruet lakoe. Di pruet lakoe lagèe layong ma. Keunoe, ya Allah. Sayang keu kamoe agam. Hana Allah peuyue lé donya ka kiamat. Nan eu gempa. Cianjur gempa, ya kan? Tanyoe baleuh banjir. Nyan putra lom geubi lé Allah, ha, teupeu lé. Allah leubeh tahu. Tapi meunyoe donya keuneuk toe kiamat, ka deuh-deuh sanggob. Memang ka dekat-dekat hi mandum watèe Nabi peugah. Nyang peurtama, ureueng ka le peulagak masjid, nyan tanda donya keuneuk kiamat. Tapi singoh bèk hana jadeh peugöt lé meusi nyoe, bèk. Bèk singoh, nyoe lagèe teungku peugah, bèk tapeugöt lé teukot kiamat. Oh, kon, kon. Ituntut keudroe donya, ituntut ilakèe keudroe donya. Kon tanyoe nyang tapaksa peugöt meuseujid kon, donya ilakèe keudroe. Nyang keudua, tanda donya keuneuk kiamat, ureueng ka le meukat. Inoe seupanjang jalan keudè mandum, peugöt-peugöt ju keudè. Asai na tanoh tambak aju, tambak aju. Aleuh tambak glong ju kayèe-kayèe meupeuet krèk peudap ju ngon peue-peue nyang jeuet, mita keurupuk lhat lé meudua boh nan, mita plôk-plôk kupi cawoe lé nan. Hana ureueng bloe jieb lé keudroe nyang buet. Neuwoe rot. Adak peugöt-peugöt rumoh bina jalan teutap peugöt dua boh kama. Saboh kama untuk éh, saboh kama untuk meukat. Beulanja lé boh manok keunan, tamon boh manok, tamon saka. Beudôh éh cok-cok boh manok crôh, cok péng culok lam thuet. Ha, lé nyan cok lé saka cawoe lé ié, nyan cok péng culok lam thuet. Abéh péng beulanja lé lôn, bloe lé lôn, meukat keudroe, bloe keudroe rot. Donya karab kiamat. Ha, lé nyan tanda donya keuneuk kiamat, kasiah ariah berpakaian telanjang. Nyang keupeuet tanda donya keuneuk kiamat, ureueng berjalan tanpa alas, hana jak lé ngon tapak di ureueng, mandum ngon punggong. Bak lahé ka langgrek. Hal nyang ka itangen lhèe boh ban, ka itangen rayeuk, ka Honda, ka moto, hana meuteumé lé jak ngon tapak, tanda donya keuneuk kiamat. Hal nyang keulimong tanda donya keuneuk kiamat, ureueng ka lheueh pajoh riba. Neukalon chip rata sagoe nyoe. Hana meucéh beurokok jak duek-duek lam lauteun main judi, inoe bak warong kupi jeuet. Macam jeuet tamaén judi nyoe, tapi nyan mandum bak droe teuh. Pingat beurangkasoe jeuet, pingat leubeh ingat taingat keu droe teuh. Tanyoe jiôh that mantong tajak teungku. Maté gohlom, kuburan gohlom, meuneutap lam kubu gohlom, seupôt kubu gohlom, bangkét gohlom, mizan gohlom, hisab gohlom, sirat gohlom, syeuruga neuraka tujoh, 9 boh teuk gohlom tajak. Makanya dak jeuet nyang teupèh-teupèh hareuem tobat laju inoe seumantong nyawöng dikandong badan. Maté hana soe tujan teungku maté. Maté hana soe tujan teungku. Idéh sampéng bak lôn idéh. Teungoh lhèe pu geupeubuet ninggai ju. Hana soe tujan maté teungku. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Janji Allah meunyoe ka trok bak titik teutap maté. Dan meunyoe maté bak jalan moto, han maté lam blang, teutap bak jalan moto. Han tuka aja tanyan. Si Nadim, si Nazim. Iji sahabat Nabi Sulaiman, iduek-duek ngon Nabi Sulaiman sabe lam rumoh Nabi Sulaiman. Saboh uroe muncul malek maut bak pintoe. Geu-eu teuh jih. Nabi Sulaiman sampéng. Iji hana itusoe peue, hana itusoe malek maut nyan, ipike soe teudong. Geu-eu teuh jih. Mata pandangan jih tajam. Lheueh geu-eu gadôh laju. Icukéh Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, bunoe nyang bak pintoe nyan soe?" Nabi Sulaiman geutusoe. "Pakon?" "Ah, bunoe geu-eu teuh lôn. Ana geu-eu teuh, droeneuh teuh lôn geu-eu sabe-sabe." "Soe man nyan?" Geujaweueb Nabi Sulaiman, "Nyang teudong bak pintoe nyan kheueh nyang peupisah aneuk deungon ma. Nyang teudong bak pintoe nyan nyang peupisah istri dengan suaminya. Nyang teudong bak pintoe nyan kheueh nyang puwoe tanyoe dari donya ke alam barzakh. Nyang dong bak pintoe nyan nyang peupisah keulezatan dunia menuju akhirat. Nyang teudong bak pintoe nyan kheueh malaikat maut." "Hana lé lôn. Hana lé lôn." "Pakon?" "Sabe-sabe geu-eu teuh lôn. Malaikat maut hana buet laén. Buet nyang cocok nyawöng ngon buet geuh. Maté ka keu lôn na cok. Paki lôn, paki lôn." Kheun Nabi Sulaiman, "Hana peuduek jih. Oh, ai lé, ai lé. Nyang geujak bunoe geu-eu, geujak sakeue cok aju." "Teuma kiban teuma, neupinah lôn, neupinah lôn. Neusom lôn, neusom beujiôh lôn. Ho lôn ba. Neuba beuet neusom, nyoe geujak bèk geutuho lé teuk." Nabi Sulaiman senyum-senyum, geupeutrok keinginan jih. Ha, Nabi Sulaiman kana mukjizat ngon tungkat jih geuhôi angén. Angén, sra bijak. Cok si Nadim peuduek ateueh Bukét Hindi. Jiôh Bukét Hindi nyan, bak geupeutreun Nabi Adam. Cok lé angén, pluk ateueh Bukét Hindi. Paih ipeuduek lé angén, timang binéh malek maut. Ateueh Bukét Hindi di malaikat maut. Paih ipeuduek timang binéh nyan. Bai paleng nyoe pat neulagèe oh. Inoe keu lôn. Peujeuet ka keunoe. Bunoe nideh goe nyoe ka keunoe. Geujaweueb malaikat maut, "Lôn preh kah inoe. Man, kah meuninggai ateueh bukét nyoe. Watèe lôn nak cok nyawöng bunoe kah bak rumoh Nabi Sulaiman. Hanjeuet lôn tarek nyawöng ideh sabab meutuléh inoe. Keujeuet kujak bunoe kah kalon-kalon ilèe minyak kawèh." Nyoe kutakot lam kawan na nyang kalon-kalon. Mana meusoe? Ha? Na nyang ka geukalon-kalon lé malaikat maut teuma hana meusoe. Hari pajan teujawab maka singoh beungoh. Soe nyang mantong udép ngon hana lé enteuk taeu. Nyoe mandum-mandum, "Ya Allah, bèk lôn, ya Allah, bèk lôn." Kiban bèk lôn nyoe ka trok bak titik maté. Nyan, dudoe kheun teuk, "Man kiban lôn." Peue kiban? Yo. Peue pun neupeugah man lom. Kalon malaikat maut ngon geucang-cang 1000 peudeueng, mantong mangat tatheun geucang-cang 1000 peudeueng. Ngon kalon. Gohlom tarek nyawöng, gohlom. Kalon. Bèk neupiké mangat tarek nyawöng teungku, bèk neupiké mangat. Brat. Tarek nyawöng leubeh sakét daripada kaméng geupluek yoh udép. Brat. Bèk nak pasrah. Alah teungku meusiat krok ka lheueh nyoe. Beugi droen lagèe krok deungon sie manok. Ha, lheueh-lheueh tinan teuh. Brat apa-apa teuh. Makanya, nyang na teupèh-teupèh hareuem tobat abang meutuwah. Nyoe cara tobat bak chip abang, saboh sagai cara tobat. Neucok chip nyan neuteugon bak aplikasi, neukheun wa kulja lhèe goe trok neuhapus laju. Tapi meunyoe neupeugah, "Hana kumeu'en lé Teungku," meunyoe mantong aplikasi nyang dalam teutap na mulang lom. Breuh teuseuet eumpang keupidot, peunyakét sot teutap meugisa-gisa. Nyoe cok ju neukheun wa kulja lhèe goe trok neuhapus laju. Sama lagèe kamoe ureueng inong cit, asai mantong aplikasi Shopee. Nyan na peue peusan. Asai ka duek tarot. Aku göt jilbab nyoe, pluk lé teugot. Meutuléh 14 ribèe, teutrok ka 140. Asai mantong aplikasi nyan na peue geupeusan. Barô hana peusan lé, ci hapus. Meunyoe mantong nyan sajan bèk na peugah nyan, asai ka neuéh plak, ka tarek. Seutôt, seutôt silop, seutôt nyoe, seutôt jéh, pluk lé teugon, pluk lé teugon. Teutrok barang keudong ka tangoh bayeue. Manok-manok teungoh keumarong ka peubloe. Nah, mangkajih abang tobat, tobat bak ata nyan. Nah, tobat dikeue, keupeue malon, dak tapajoh-pajoh hareuem hana guna. Nyoe gob nyang meu'en bola bèk tanyoe tamong neuraka. Makna jih gob isipak bola na péng idum nyan. Ibayeue dum, triliun ibayeue. Nyang keujeuet gaji Ronaldo nyan, nyang gaji Ronaldo. Ngon sampôh sipatu Ronaldo nyan ék bloe sikhan Aceh nyan. Na pike dit-dit péng awaknyan nyan. Hana, gaji awaknyan per detik gaji jih. Tapi nyan bèk tagundah hai tanyoe nyan. Bèk tagundah hai tanyoe nyan. Leubeh that kaya Fir'aun maté cit. Kaya that Haman maté cit. Kaya that Karun maté cit. Hana peue tagundah keu hareuta nyan, ata Allah mandum nyan. Kali peugah goe sidom, "Iqdi hawaiji minallah," nyang tunai hajat Allah, manusia tak sanggup. Walaupun uroe nyoe péng triliun, triliun péng. Nyang gaji Ronaldo ék bloe Aceh umpama. Tapi hana arti cit. Peue hana arti? Bèk sampai gob meu'en bola tanyoe keunong seupôt lam kubu. Ka adoh meu'en judi. Nonton boleh, nonton laju meukaca nyan. Bah binai keudeh. Katipak, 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 tan keunan. Nyang penting ada nonton bola seumayang. Allahu Akbar. Lheueh saleuem udah. Hoi luk. Pati keu bola teuingat lheueh seumayang. Beutingat keu Allah. Ya, ban. Boh kai lé mak. Jadi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah teuh Nabi, nyang terakhir Iblih han leupah ék u langét. Geucok Nabi geupeulingka Ka'bah. Maka geubaca, "Shalla alaikallahu ya Adnani." Inan teuh maka ureueng chik inong geuayôn-ayôn sinyak lagèe Abdul Muthalib geumè Nabi geupeulingka Ka'bah. Maka ureueng inong sering geumè-mè aneuk, watèe peutreun nah. Watèe peutreun hana geujok bak gurèe. Ya, geumat-mat gurèe, "Salatullah, salamullah." Nyan watèe peutreun sinyak bèk peuduek-peuduek boneka bak binéh hayôn. Inoe ka takalon inoe binéh-binéh hayôn ka panda. Bui raya panda. Meunyoe galak na peuduek-peuduek nyan, teungoh neucok peuduek lakoe saboh, peuduek mak tuan saboh sampéng. Peue na peuduek-peuduek binatang binéh nyan. Masalah balon-balon hana peue balon-balon. Kutakot beureutoh balon teukeujot manyak. Nyang nyoe-nyoe mantong neupeugah, nyang nyoe-nyoe mantong. Iji watèe uroe peutreun aneuk miet, uroe hakikah, uroe keutujoh boh nan, nyang keudua cukôp ôk, nyang keulhèe hakikah, lhèe macam agai. Boh nan, cukôp ôk, hakikah. Ya, boh nan, boh nan aneuk nyang na nama Muhammad, Muhammad Lutfi, Muhammad Rijal, Muhammad Rifki, Muhammad Mahmud. Nan, nan tanyong bak gurèe, bèk boh-boh keudroe. Ladôm ka boh-boh, soe nan Ju'la. Taboh makna seumantung. Keuleulawar, keu jih tiep malam ka taboh sawét gob. Cocok ngon nan nyan. Nyang inong minimal Salsabila, mata air syurga, lagak. Tazkia, kesucian, zakeuet, zaki kan zakeuet, zakia, suci, lagak. Nyoe nam tateupeue panyang keudeh. Nyang hék teuh meuninggai teuh samadiyah keu imum. Ila ruhin. Hana tu'oh keu lé keu imum. Hom binti hom. Hana soe boh lé, kok panyang na teupeue tan. Boh na nyang tu'ék mantong. Kamoe agam nyang na Muhammad jeuet. Teungku lagèe na malaikat jeuet, jeuet. Ridwan, lagak. Izrail ibu nan. Izrail. Wah, lheueh meunikah malam phon itanyong syedara barô lam kama. Bang, soe nan lé droeneuh beutôi? Bak WA, Bang Boy keunoe. Ijaweueb linto, lampu maté. Izrail. Ibeudôh beulikot peurumoh lam kama mak ai tamong. Keulimat peubuet ka lam kama lôn linto, lam kama droe, peue linto? Malaikat maut lam kama. Kon malaikat maut, nan iboh lagèe malimoe. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Cuma teutabôh nan nyang jih buet bacut. Ridwan kan, ka lagak penjaga syurga kan, Jibril, Israfil, nyang Izrail. Zabaniyah lah. Hai nan malaikat lagak cuma dua lagak. Ya inong, ya agam boh nan nyang minimal beuna makna uroe keutujoh. Alian cuko ôk, cuko ôk bayi. Ôk nyang neucuko mé bak toko meuh. Ya ladôm watèe geucuko ôk geuboh lam u. Biasa na u kan? Ha, cok u peuduek ikeue teungku. Lheueh cuko, yue boh lam u. Cok u yue jép keu teungku, 14 uroe huek teungku. Nyan pané nyang ka yue boh-boh ôk lam u soe yue. Nyan lôn peugah sabab na geuyue bak lôn. Ilôn hana lôn boh. Lôn koh lôn boh. Lôn peugah, nyoe ôk aleuh neucuko ôk bayi, neucok neukoh yue bèk-bèk jeuet neukoh, bèk ngon silèt teuka teupluek kulét ulèe. Bèk-bèk jeuet neukoh, neucok ôk neumé bak toko meuh. Neuyue timang, itu keunan ôn meuh. Yue timang padum geuhon ôk duek nan neubloe meuh. Geuhon ôk 2 gram, neubloe meuh 2 gram. Hana péng ngon bloe meuh teungku, bloe perak 2 gram. Cok perak, cok meuh seudeukah untuk fakir miskin ubé geuhon ôk. Teungku, ôk sinyak lôn siteungoh kilo geuhon. Tangan kan tabloe meuh, jeuleumé mai gohlom glah. Nyan yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih, tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Bèk neubloe meuh, neucuko mantong. Lheueh neucuko, neucok ôk bayi, neukoh uruek tanom ju. Ôk jih hanjeuet tiep-tiep ôk, tanom ôk, tanom. Peu ôk kamoe agam, peu ôk rinang tanom ôk, hanjeuet teuet-teuet ôk. Pusaka papa basa Aceh, nyoe basa kitab kuroh hana beureukat. Na lapan boh hana beureukat, antara laén ôk, hanjeuet teuet-teuet ôk. Engkau jeuet ureueng koh ôk, engkau jeuet hana beureukat péng, gadoh geuteuet-teuet ôk gob. Engkau jeuet ureueng koh ôk, hanjeuet teuet-teuet ôk. Até kaseb neukoh ôk, neucok ôk pasoe lampang, cok tanom. Tanom mantong hana payah samadiah. Nanti ka pula bala wahalom tu. Ha, nyang keu lhèe, uroe keutujoh bak lahé hakikah, peubuet hakikah. Nyang agam dua kaméng, nyang inong saboh kaméng. Hai teungku, peujeuet lé ureueng agam man, mislu unsayain dua bagi, ureueng inong saboh bagi. Ya, sie hakikah. Keupeue sie hakikah? Lagèe kaméng teusie beunang beuteusie sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Nyan hikmah sie hakikah. Ubé-ubé ék peubuet. Teungku hana péng, ka keuh hana. Keucuali nyang na mampu sie, nyang hana mampu hana masalah. Keucuali ka jeuet keu nazar, "Ya Allah, beulahé aneuk agam lôn saboh, nyoe meunyoe lahé lôn sie hakikah." Nyan ka wajéb, nyan ka keu lé sunat. Nyan ka wajéb sie. Jadi meunyoe hakikah ngon kurban, meunyoe ka jeuet keu nazar ka sama jih dua. Beda bak ôk sagai. Meunyoe hakikah geuyue tagun, meunyoe kurban geuyue bagi mentah. Inan ka beda jih dua. Hakikah geuyue tagun, meunyoe kurban geuyue bagi mentah. Gaji meunyoe sie hakikah tagun beumaméh, nyang maméh aneuk. Pha-pha jok 11 keu ibu bidan. Pha kaméng jok. Nyoe ibu bidan kulét meurumpok. Jok pha-pha saboh keu ibu bidan. Ya, malah watèe hakikah nyan tuleueng cah han geubi péh, teukeut meungot-ngot tuleueng bayi. Le jata nyan teuk kalon tanyong bak gurèe-gurèe teubaca kitab teuk. Nyan ban boh.